Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heit geht's mit Elden Ring weiter un dann gucke mer mo, was mer noch so alles finne. Viel Spaß. Un dann mach ich mal die Karte auf. Un zwar, wir sin jetzt hier irgendwo. Ich glaub hier. Un der ganze Bereich hier links, den hammer beim letzten Mal noch nicht uns angeschaut. Das heißt, da sollten wir auf jeden Fall mal hinschauen. Un ja, dann schauen wir mal, wie's weitergeht. So, am besten is, mer könnt ja mal schauen. Ich hab immer noch so dieses Dark Souls Ding, dass ich zum Reisen mich an das Feuer hier setzen muss. Aber das muss ich ja gar net. So, ich würd sagen, wir springen einfach mal direkt dahin. Dann hammer's net so weit hier links auf diese linke Hälfte dieser Halbinsel da. Muss ich nur mal gucken nochmal, in was für eine Richtung ich gucke. Okay, das heißt, ich kann jetzt quasi direkt gradaus gehen. So, da hole mer uns mo de Fritz. Dann soll de Fritz uns mo do in die richtige Richtung bringe. So. Ah, do unne ware mer doch ewe hin. Genau, das is net richtig. Das heißt, mer müsst eigentlich eher so in die Richtung hier. Mo gespannt, was dort noch Schönes gibt. Vielleicht finne mer do noch so schöne Bossgegner. Ich hab gestern, war das gestern? Ja, ich glaub, gestern Abend hab ich mo in so Speedrun ringeguckt. Der hat Elden Ring in 33 Minute durchgespielt. Also ich glaub, das pack ich nimmi. So, hier die Gegner, die losse mer jetzt einfach mo alle gar links liehe, weil ich will jetzt einfach mo wisse, wo's hier hingeht. So, un wahrscheinlich. Ah, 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 ne. Guck dir das do mo an. Das do. Oh, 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 un do kommt der. Kann mer do vielleicht von Säul zu Säul springe oder so? Ah, guck mo, das do Ding hammer aa noch net. Also wenn ich jetzt zum Beispiel hier druff springe. So. Un do hinne is hier die Brick. Vielleicht wär's besser, wenn mer do hinne über die Brick gehe, oder net? Warum kann ich jetzt die Kart net uffmache? Das is jetzt wieder ärgerlich. Warum kann ich jetzt die Kart net uffmache? Wie soll ich mich do jetzt orientiere? Ah, jetzt geht's wieder. Es is jetzt, okay, links, ne, das hier is dann wahrscheinlich diese Holzbrick, ne? Das heißt, das sieht schon gut aus. Mer müsst jetzt quasi über die Holzbrick gehe. Un losse mer, sin do Gegner? Mir losse uns do jetzt dann, würd ich sage, einfach mo runnerplumpse, oder net? Ah, fuck. Das war wohl e bissje zu hoch. Das hat irgendwie gar net so hoch ausgesehe, aber ich kann das ach immer net so gut inschätze, wann das jetzt irgendwie zu hoch is un wann net. Also ich mein, das is jo schon teilweise, find ich, mer kann so die Höheunterschiede jetzt net so richtig gut erkenne. Vielleicht bin ich do aber ach nur e bissel doof dafür. Aber gut, da müsse mer auf jede Fall e annerer Weg do drunner zu dem Brickche finne, ne? Aber hier lang, das wird jo wohl wahrscheinlich eher net funktioniere. Un obwohl, das kennt unner Umständ ach klappe, wenn mer do jetzt quasi hinnerflitze. So, Fritzi, pass uff. Hol ich do dumm noch das komische Ding do. Genau das. Das do. Rune brauche mir halt ohne Enn. So. Wahrscheinlich komme mer jetzt direkt an e Klipp un dann war's doch net der Weg, ne? Das so sieht schon wieder so aus, als wär's do zu Enn. Ja. Schön langsam mache. Also hier komme mer net lang. Aber dort is der eene Baam, den mer dort uff dem Bildche gesieh han. Okay. Gut, dann müsse mer jetzt mol gucke, wie mer wieder zurickkomme. Also das war schun mol nix. Satz mit X war wohl nix. So, Fritzi, wie komme mer dann jetzt wieder do zurick? Uff dene Felse komme mer jo so schnell net mehr hoch, awwer der ging, glaab ich, hier. Genau, der ging hier runner. Packt er das? Ja, das packt er. Das Fritzi is doch e guter Kerl. Doch. Richtig stolz uff ne. Guck mol, den do hab ich ach iwwersieh, den Schädel do. Also, wie komme mer dann jetzt dorthin? Vielleicht müsse mer halt wirklich dann noch weiter dort owwe rauslaafe, um dann quasi so Abstieg zu finne. Also, mol gucke. So. Ach, kann natürlich sinn, dass ich do so Hüpfpassage inlehe muss, ne? Ah, das wird mir jetzt gar net gefalle, muss ich sage. Was is dann das? Gelbe Glut. Alla hopp. Also do runner komme mir jetzt prinzipiell wahrscheinlich schon, ne? Indem mer do runnerspringe. So. Die Frage is, ah, die Brick is dort vorne. Ich mein, mer kennt natürlich ausprobiere, dort runner zu springe und dann von unne weiter zu gehe, awwer wenn ich dann halt mol unne bin, do komm ich halt ach nimmi so schnell zurick. Doher wär's hier vielleicht ach net schlecht, wenn mer hier owwe mol e bissje weiter gucke. Vorher, ob mer do net ach noch irgendwo e schöner Abstieg finne. Ah ja, mei Seele. Do hätt ich jetzt schon gar nimmi dran gedacht wieder. Ja, es sieht so hoch doch eigentlich gar net aus. Misst mer doch eigentlich schon runnerhupse kenne. Awwer es sieht jetzt von hier net so aus, als gäb's dort irgendwie e geeigneterer Platz, fer dort runner zu hupse, oder? Ah, was is dann das? Guck mol, das do is ach nei, oder? So war mer hier noch net. Gut, das is doch schon mol ganz gut. Das heißt, theoretisch kennt mer danach aus... Ah, guck mol, do komme mer doch runner, oder? Das geht. Sehr gut. Also hier lang. Hier lang. Ah ja, awwer jetzt is wieder... Is schon wieder herum, ne? Theoretisch misst mer eigentlich so e bissje in die Kron do drin springe kenne von dem Baam und dann misst das doch eigentlich schon reiche als Dämpfung. Ja gut, jetzt geht's als weiter hoch. Ich wollt eigentlich jo eher runner, ne? Ungünstig. Komme die do eigentlich nogfloh oder bleiwe die do vorne? Ja, kennt ich noch mol kurz uff die Kart gucke. Kann ich jetzt net einfach, wenn ich jetzt gradaus, wenn ich jetzt hier gradaus. Oder is die Brick fer uff die Insel hier? Nee, das werd wahrscheinlich mehr sinn. Awwer wenn ich jetzt gradaus, dann hier links durch den See, das misst doch klappe. Ja, wahrscheinlich net. Hier siehsche halt wahrscheinlich einfach net, dass dort diese komisch Brück do is. Awwer wo hab ich denn jetzt das, das do hab ich wahrscheinlich freigeschaltet und das geht über die Schlucht hier, geht die... Ich hab keine Ahnung, ey. Wirklich net. Packt er das? Komm, ei, Fritzi, hopp, das packsche doch. Jawohl, Fritzi, hosche gut gemacht. Komme mer do jetzt näher, wo mer hinwolle? Eigentlich net. So, in die Richtung wär vielleicht ganz gut. Oh, fuck, hat die mich erschreckt, ey. Ah, direkt wieder Herzinfarkt, ey. Ja gut, das is halt schon die Schlucht do, ne, wo ich das siehe. Gut, da müsse mer halt dort vorne runnerhupse. Und hoffe, dass mer... Ah, nee, nee, nee. Und hoffe, dass mer dann dort vorlaafe kenne, ne? Ich muss schon noch mol überlege, wo das war. Ach, guck Guck mol, do is ach so Strömungsding. Packe mer das vielleicht? Ja, es is e bissje weit weg, ne? Komme mer do runner? Guck mol. Do kenne mer doch runnerlaafe. Warum hab ich dann das vorher net gemacht? So. Hier runner. Jetzt steig ich mol ab, weil mit dem Pferdche trau ich mich do jetzt net hier rumzulaafe, awwer do kennt mer ja wenigstens hier mol gucke, ob mer hier noch was insammle kenne, oder? Es is eigentlich prädestiniert für nix zu finne. Ah, das misst klappe, dass mer dann jetzt do vorne zu dem Brickche komme. Was jetzt dann halt noch richtig, richtig geil wär, wenn direkt uf der annerer Seit dann Blub. Wenn direkt uf der anner Seit dann so schöner Ort der Gnade wär, ne? Ah, so, das hat doch jetzt schon mol weltbest geklappt. So, un jetzt, dass der do hält, der do leit. Das is hier bestimmt der, jo, guck, der zappelt schon. Ach, mir losse uns erscht mol schlofe. Un dann gehn mer mol do so e bissje um die Eck lunsele, was mer do noch vielleicht finne. Ah, guck mol, jetzt geht's do quasi ganz runner. Ah, do is aa noch Ort der Gnade. Ja. Gut, das is doch schon mol net schlecht. Gut. So, un jetzt gucke mer mol, wo mer... Ah ja, was is, Pferdche? Wo bische? Gut. Do sin Hundilis. Ah, guck mol, do is noch so Todeschädel. So, hopp, jetzt emol Leiche un emol das anner Ding. Gut. Ich weiß jetzt halt überhaupt net so richtig, wo der Shit hier hingeht. Ach, is doch... Was? Wo is denn der anner Hund? Do is doch noch einer. Komm, jetzt bleib mol stehe. Ach, vorbei, han er's gesieh. Jetzt han mer en awwer getroff. Wo geht's denn jetzt zum Beispiel do unne lang? Das weiß ich jetzt aa net so genau. Weil dort war ich jo jetzt eigentlich noch net. Oder sieh ich das falsch? Oder bin ich von do hochkomm? Ah, ich bin von do, glaub ich, hochkomm, ne? Ja, es is jetzt dumm. Hätt ich quasi direkt dort links hochlaafe kenne, wär ich aa bei dem Brickche gewes. Gut, pass uff. Ah, nee. Tja. Do war mei schöni Maus widder in OBS drin. Wenn ich mol noch rausfinde würd, warum. Muss ich widder gucke, wie ich do runnerkomme, wie ich den Shit do hole. Ach, do sin se jo. Ah, das is jo dann chillig. So, kenne mer die nämlich insammle. So, weil hier war nämlich jo aa noch was, was ich hole konnt. So, tschüss. So, was is das? Ach, e Kart wär's gewes. Na ja, gut, kartmäßig is es eigentlich schon ufgedeckt, ne? Sag mol, bin ich wirklich do unne herkomm? Sieht doch aus, als wär do unne in der Kist noch was drin, oder net? Ah, ich meen schon, ich kann mich an den Riese, kann ich mich erinnere, der hockt noch genauso traurig do drüwwe wie am Samstag. Jetzt theoretisch kennt ich jo sogar über dene Steen do wahrscheinlich rüwwerhupse, ne? Das is awwer dann uf ner annere Ebene wahrscheinlich, oder? Es is einfach so viel, was mer hier quasi erkundschafte kann. Es is einfach eigentlich schon fascht e bissel zu viel. So, was geht mit dem Ding do ab? Untersuche. Führer und Torwächter all jener, die zu den Wurzeln heimkehren. Wo zeigt das Ding hin? Ja. Und jetzt? Soll ich jetzt in de Bode rin krabble oder was? Was geht mit dir ab? Oh Mensch, ah, das wär e scheener Ausblick, du, hä? Ach, guck mol, das hat sich gelohnt. Geht's do irgendwo vielleicht runner? Dass mer do irgendwo so... Ah, guck mol, do unne. Ah ja, guck, wahrscheinlich müsse mer do runner. Und dann geht's do unne in de Ingang rin. Ah jo, natürlich. Müsse mer nur gucke, wie mer do runnerkomme, ne? Das werd jetzt aa wieder so Sach. Am beschte ohne dabei druff zu gehe. Ah, das do sieht doch schon gar net so schlecht aus. Guck mol, wenn mer jetzt do, genau, so hab ich mir das vorgestellt. Du mer do runnerhupse. Und dann misst's do gleich links irgendwo ringehe. Hier, ne? Zum Beispiel do. So, und jetzt Abschluss. Wie mer das halt so kenne, ne? Ah, okay, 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 okay. Ach, das is wieder so Mini-Dungeon, glaub ich, hä? Katakomben des Pfählers. Ah, das is doch scheen. Do gucke mer direkt mol, was do abgeht. So. Falle sieh ich jetzt bisher noch kään do. Ach, wo kommt denn der jetzt wieder her? Unabhängig davon, wo der herkommt. Ach, jetzt hat der was falle gelosse, do komm ich schon in 1000 Johr nimmi dran. Also hier runnerspringe is schon mol kee gute Idee. An wenn sieh ich jetzt hier kääner rumzapple. Ah, is zu spät gsi allewei. So. Hängt do noch eener irgendwo? Nee. Okay, do owwe würd ich gerne rin. Do hängt scheinbar aach nix. Ja, gut, das so Ding, das werd noch zu sin, ne? So. Jo, is klar. Müsse mer also zuerscht wieder irgendwo Hebelche umleje und dann geht's do rin. Ach, do owwe zappelt schon eener. Hon ihr allewei gesieh, wie er do aus em Dunscht runnergesprunge is. Ah. Do hängt noch eener. Siehn er net do links? Nee, ach. Oh, drei Stick uff eemol. Ajo. Spring mol zurick. Ich bräucht do Schlabbertränkche zu nemme. Am beschte direkt noch eens. Es hat sich gelohnt, ne? Ja. Sehr schön. So kennscht du das immer mache, Kerl. Awwer meischtens losst der sich immer so bitte, ne? Was mit dem, der hat gedacht, och, jo, komm, ich loss die do vorne mol abschlachte, dann hon ich do hinne mei Ruh. Han ich's Fernseh für mich allein. Ach, bleib doch jetzt mol stehe. Danke. So, jetzt wär's natürlich net ausgeschloss, dass do noch irgendwo eener rumhupst. Nee. Druckplatte hammer jetzt hier net. Ach, das sin wieder so viel Wege uff eemol, wo ma dann wieder net weiß, wo ma anne soll. Ah, Haufe Spinnewebe sin do aach. Ach, ajo, do muss do eener. Do is hundertprozentig noch irgendwo eener an de Wand. Unner Garantie. Ja, ich sieh jetzt awwer keener meh. Ja, vielleicht schun mol Glick gehat. Schmiedestein, okay. Ja, ich weiß, die Särge do, die Steinsärge, die misst ma aach uffmache kenne. Das wär saugeil. Gut, awwer das do war jetzt nur mol so für zum Gucke. So, was is denn das? Guck dir das mol an. So e Riesehall. Bissje Newwel in de Eck. Das is schun wieder nix Gutes. Ah, fuck, das war Uffzug. Ah, jo, Uffzug. Is mir schon klar. Guck der se an, wie se do owwe sin, die ganze Stachele. Ja, was mach ich do jetzt? Muss ich do überhaupt drin? Wenn do runnerhupse, wer ich jetzt wahrscheinlich jo net misse, ne? Gibt's. Oder muss ich do wirklich so schnell durch do hinne? Quasi so in der Richtung. Is aber nur die Frage, super, jetzt han ich do das Bliemche, aber so richtig viel gebrung hat mir das hier jetzt net, ne? Is do unne in der Eck noch was? Der scheiß Newwel do. Alter, ich hab kee Plan, wo ich do jetzt hin muss. Das is, ich will halt jetzt ach net grad do abnippele. Also do hinne in der Eck, do kennt schon noch, aber das sieht eigentlich eher aus wie nee. Ach, fuck. Ah, das hat weh gedu. Was soll denn das? Ah. Gut. Ah, fuck. Es kennt natürlich noch sin, dass mer do uff die anner Seit misse und die Wand dort kaputt schlage kenne, ne? Das kennt natürlich ach noch sin. Nee. Jetzt muss ich wieder schnell do zurickkomme. Ob mer das packe, es werd eng. Gut, dann, kee Ahnung, ne? Ah, ah, ah. Boah, das war knapp. Ich weiß jetzt, puh, kee Ahnung. Weiß ich jetzt wirklich net. Ich mein, dort hinne is so, ey, Fackeln mitte im Niemandsland, das is natürlich ach schon wieder sehr verdächtig, ne? Aber. Wenn ich ehrlich bin, hab ich jetzt so direkt mo vorerscht kee Ahnung, was ich mache muss. Hammer do noch was übersieh irgendwo? Ich glaub, am Anfang von dem Ding war hier so Ort der Gnade, das heißt, do kennt ich mir jetzt theoretisch mei Flakons noch mo so e bissje uffülle. Aber, also mir müsse hier uff jede Fall do irgendwo do drin, wo dieses komische, diese Stacheldeck is. Aber ich hab dort nichts gefunne, wo ich hätt kenne jetzt sage, jo, do is e Hewel oder irgendwas, ne? Jetzt muss ich wieder dran denke, do sin jetzt die ganz Zeit do, der kam do, genau. Ah, jo. So, komm do hoch, do kann ich net runnerfalle. So, gut. Jetzt hätt ich mo kenne Item droppe, ne? Jetzt hat er hier schon wieder nix. Jetzt muss ich überlege, do kam do net noch irgendwo? Ah, do unne war der nächste, ja. Gut, der is ach fort. Als nächstes kam do klar, oder? Do owwe misst ich ja ach noch irgendwie anne. Do kann mer doch bestimmt ach hin, do owwe, ne? Wahrscheinlich is dort owwe de Hebel, do kann ich do runnerspringe, direkt durch die Dier gehe. Ah, wie komm ich denn dort hoch? Das weiß ich jetzt wirklich net, wie ich dort hochkomme. Ich mein, mir ware jo ewe zusamme in dem komische... Ach, bleib doch einfach mo stehe jetzt. Ja, jetzt komme se wieder alle gar uff eemol. Na, so Stehratte. So. Vorbei, du Trottel. Gut. So, han die was falle geloss? Natürlich net. Sin net sehr kooperativ, muss mer sage, ne? Wenn se nix falle losse. Hä? Jetzt mo ganz langsam. Do vorne is doch jetzt... Hier, do owwe is doch so e Ding. Das heißt, do muss ich doch rinkomme. Aber uff jede Fall net von hier, ne? Weil hier is alles zu. Un do vun do hinne halt aach net. Wo is dann de Held? Do war doch so eener, genau. Hier gibt's jo aach so jetzt nix, ne? Ne. Do is nix zu hole. Ach, die misst mer einfach uffschiebe kenne. Das wär jetzt so scheen gewes. Boah, du. Ich mein, grundsätzlich is die Idee jo gar net so schlecht, ne? Do is e Uffzug, der fährt hoch un mir müsse jo e Etage höher. Aber Oder müsse mer do direkt iwwerm Ingang irgendwie die Wand kaputt schlage? Aber das hat die ewe aa schun net funktioniert. Ich seh do wirklich net, dass mer do irgendwo Nee, das kann ich knicke, do is nix. Uff der anner Seit ware mer aa schun. Oder bin ich do jetzt wirklich irgendwie blind oder so? Jetzt muss ich wieder gucke, dass ich do schnell zurickkomme. Ah. Pff. Du, wirklich, kee Ahnung jetzt. Ja. Oder, aber wenn mer's hochfahre un dann runnerspringe, sin mer jo aa dot. Is doch aa Scheißdreck. Uah. Fuck. Hey, do is nix. Do is einfach nix. Ha, das war jetzt zu langsam, Kerl. Puh. Das is jetzt Ach du, wart mol, ich glaab, in der Wand, du. Das hot so ausgesieh, als wär dort irgendwie so e Riss in de Wand. Du. Ah, nee, das war. Gut, nee. Das war die Latern. Oh, er leid, er leid. Wenn mer den hochhole, dann gehn mer do rin. Un während der dann runnerfährt, kenne mer do irgendwie rinkrieche, ne? Sieht net so aus. Awwer das kommt so e bissje durchgescheint, oder? Do unne in der Eck. Alter, ich hab kee Plan, was die von mir wolle. Do is nix. Do is aa nix. Ja, jo, piekst mir nur ins Kreiz rin. Vielleicht do hinne in de Eck? Do hinne in de Eck was? Ach, dass es das aa widder so newwelig is, dass mer do widder nix sieht. Do owwe vielleicht. Sieht awwer aa net aus, als kennt mer do irgendwo durchgehe. Nee. Uch, ihr Leit, ich hab kee Ahnung. Was hat der Knilch gesaat? Hat er mir vielleicht e Tipp gebb? Irgendwas so mit Wurzele oder so? Oder muss ich vielleicht doch do irgendwie runnerspringe? Ach, fuck. Uh, das so war knapp. Ah. Ich han gedacht, der Ufzug wär schon wieder uffm Weg no unne. Oder muss ich halt wirklich do runnerspringe, awwer das kann ich mir beim beschte Wille net vorstelle. Ich mein, das sieht mer doch, dass es nur in de Dod drin geht, oder? Okay. Also in de Dod ging's schon emol net. Ach, guck der se an, wie se do owwe run oder unne rumlungere. Vielen lieben Dank, LCW 6. Awwer just in dem Moment hab ich's aach gemerkt. Was is denn jetzt? Ach. Hat der das Schild weggepackt. So. Die komische Zombies do. Gut, tschüss. Redekopf, bitte helfen. Okay. Is, oh, der lebt aa noch do, hä? Steige die widder uff mit de Zeit? Hey, ich glaab, das do is so e Art Perpetuum mobile. Das nimmt kee End, das do. Do gehn mer äfach mol weiter. So, was hoscht du Scheenes für mich? Wurzelharz. Ach, jetzt guck der's an, wie se alle gar angeschlappt komme do. So, gucke mer mol. Du, do owwe die komische Dinger ach runnergesaust komme in mich rin, oder? Boah, gut, dann gehn mer do mol hoch. Wahrscheinlich wär das gar net so schlecht zum Seelefarme do unne, ne? Kennscht de, awwer die gewwe halt, glaab ich, net so viel. So, genau, das do Ding han ich gesucht. Gut. Und dann, ach, ajo, natürlich. Erschreck mich doch net so, du dummes Vieh. Schlag druff, hopp. So, genau. Und jetzt komme mer do runner. Ajo. Jetzt gehn mer als erschte mol schön unser Flakons uffülle. Dann verdruschpele mer do unne mol dene Gegner. So, jetzt sin mer widder ufgefüllt. Den losse mer grad do links leie. So. Jetzt komm her. Jetzt zeig ich dir mol, wie das geht. Do hatte mer den net erscht. Ach, ajo, do kommt jetzt ach noch Klävieh bei. Es war knapp vorbei. Ach, loss dich doch mol kaputt schlan. Hä, es is awwer jetzt ach schun e bissje bleed, du. Ich bin grad am Überlege, ob das vielleicht e gut Idee wär, mol das annere Schwert zu nemme, weil do kann ich e bissje schneller damit schlan. Dann kennt ich nämlich vielleicht die kleine dumme Viecher do besser treffe. Jetzt hat er mich doch getroff. Ich han gedacht, der is widder so bleed un werft vorbei. So, jetzt pass uff, wo sin die dann? So. Ach, wie die Geier, ey. Ach, Scheiße, mei Seele. Die hätt ich müsse zuerscht hole, ne? Ach. Wenn die kleine dumme Drecksviecher net wäre, wär die ganz Sach do jo halb so schlimm. Guck der's an, wie se do rumlaafe. Buckel wie de Glöckner von Notre Dame. Ja, dann will ich liewer mei übliches Schwert. Do weiß ich wenigstens, was ich hon. So. Do is der schun mol fort. 70 bringe die nur un dodevor sin die so nervig, ey. Manchmal hab ich awwer ach das Gefühl, dass die Gegner beim erste Mol mehr bringe als beim zwote Mol. So, wenn mer jetzt do so schnell anlaafe un sahn einfach zack. Ach. Ich muss die dumme kleine Viecher jetzt erscht mol wegmache, dass ich do in Ruh. So. Spring weg. Spring doch weg. So, pass uff. Wie se alle gar ankomme, ey. Ah, scheen uff eemol, weesche. Das is halt das Dumme bei dem Schwert. Das braucht einfach so lang, bis es mol loslädt. Oder soll ich zuerscht uff die dumm Katz do gehe? Aber dann kommen mir die kleine Dinger immer ins Kreiz gesprungen. So, erinnert mich mol dran, dass ich mei Rune hole. Ach, ihr Leit. Ich weiß halt net, wenn du do zwee Stick vielleicht uff eene Schlag quasi wegknüpple kennscht. Ja, genau das is nämlich das Ding. Do komme se wieder alle gar uff eemol do. Ach, jetzt grad, als ich meine fucking Schlabbertrank getrunk hab. Shit. Der hat doch vorbeigeschla, der Trottel. Ich glaab's hackt, ey. Der wär jetzt net das Problem, wenn das klää Vieh do net wär. Ja, das is so Mini-Dungeon, ne? Do kann ich mir kee Unterstützung beirufe, ne? Dass sich vielleicht der anner grad do um dene Heinz do kümmert und ich dann mei Ruh han. Geht Stehglas, Schwert wieder stumpf. Ausprobiere kenne mer's jo, ne? Es kann jo net mehr wie net funktioniere. So, der. Du Dummo, du bist hier. Ach, mei Seele, fuck, die hätt ich fascht wieder vergess. Is eigentlich mei Kolleg tot? Sieht so aus. Es hot kee Wert. Ich muss uff jede Fall zuerscht das klää Viehzeich do wegmache. Ach, do kommt er, do komm schon. So, tschüss. Ich bin mir halt jetzt net so sicher, wie mer das so am geschicktesten mache kennt. Mischt mer jetzt erscht mol, ah jo, genau vor de Schnuss leise. Nochmol eener hinnerher. Hat er die jetzt? Ah, wenigstens hat er die geholt. Ja, jetzt lei die widder dem genau vor die Schnuss. Oh, guck mol, Feuer speie kann der. Ach, das is nei. So hat er bisher net gemacht. Aber die Taktik war jetzt net schlecht, weil uff de links Seit die zwee hatte mer schon mol weg. Da kenne mer noch e bissje ausweiche. Ich kenn, warum start ich denn eigentlich immer an dem Ort der Gnade? Han ich das komische Margarita-Ding do net angeschalt? Der kennt mich doch ach dorthin schicke, dann kenn ich net immer an dene zwee Trottel do vorbeilaafe. So, jetzt noch emol. Also. Eins, zwei. Springe. Springe! Wo kommt dann das Vieh jetzt her? So. Komm, spring weg. So, wo sin die dann jetzt? Ach. Dass die kleine Viecher immer so ausweiche misse, kenne die jetzt net emol einfach stehe bleiwe? Loss mer doch jetzt mol mei Ruh do. So, endlich do mol bissje Luft. Ah, fuck. So, Schlabbertränkche. So, jetzt hammer doch do mol bissje Luft. Das muss doch jetzt reiche. Was macht er jetzt? Ach, dass ich ja immer im falsche Moment dene Shit do nemme. Jetzt han ich natürlich wieder nix mehr um, ne? Ah, fuck. Wenn der emol am Schlan is. Ich brauch einfach zu viel von dene Flakons, bis ich die kleine Viecher weg hab. Die müsse einfach schneller weg. Die müsse einfach schneller weg. Ich weiß halt net, ich find halt, es macht jetzt net wirklich e großer Unterschied. Ey, wissen ja, die kleine Viecher, du, die sin mer schon bei Dark Souls 3 uff de Sack gang. Ich bin grad am Überlege, ob ich irgendwas han, womit ich die irgendwie so e bissje abwerfe kennt oder so. Ah, mit dem annere Schwert hat's jetzt so viel besser halt aa net funktioniert. Ja, genau so misst das dort unne aach geh mit dene kleine Drecksviecher. Ja, Ratteviecher, du. So. Das is schon mol wenigstens eppes. Ach, jetzt geh mer doch jetzt net uff de Sack, loss mer doch dann wenigstens mol eener von dene kaputt schlan, du. So. Dass der net einfach zwee Schläg mache kann. Ich versteh net, warum der immer drei Schläg mache muss. So. Jetzt Han ich awwer widder nur noch drei. Ey, steig doch eenfach mol direkt uff. Hör doch eenfach mol uff, dich immer so dran zu stelle. Widder macht der drei Schläg. Warum kann der net eenfach nur zwee Schläg mache? Ich hab kee Ahnung, wie das Timing is, wann ich do springe muss. Weil, puh. Ich hab kee Ahnung, wann ich do springe muss, ey. Ich hab halt widder vier von dene scheiß Flakons gebraucht, bis ich überhaupt mo die kleine Drecksviecher do weg hatt, ne? Das muss eenfach maximal zwee Stick müsse do weg. Wenn ich dann fünf Stick hab und dann dürft das ach reiche. Hier, pass uff, du, die nemme mer direkt mo mit. Ach, lossen mir doch mo mei Ruh jetzt, du. Ach. So. Ah, ich hab gedacht, ich hätt do irgendwie mehr von dene kleine Viecher weggemacht. Jetzt loss mer doch jetzt mo mei Ruh, dass ich do jetzt das dumme Ding nemme kann. So. Ach, der braucht so lang zum Schlahn. So, jetzt renne mer do emol ums Karree. De schnellschte is der jo eigentlich net. Uh, das war knapp. Spring! Ach, do war ich widder zu gierig, ne? Han erst gemerkt, wie ich zu gierig war. Was macht der jetzt? Ach, do hab ich net damit gerechnet. Hätt ich müsse wegspringe, ne? Auf jede Fall müsse die zuerscht die kleine Viecher weg. Un ich darf dann halt net so gierig werre. Warum macht denn do jetzt zwee Schläg, awwer wenn ich dann nochher im Kampf bin, macht der jedes Mol drei? Jetzt sin mei Seele widder genau bei dem vor de Schnuss, ne? Ja. So, emol ums Karree geloff. Oh. Bin ich eigentlich jetzt tot oder noch net? Awwer so gut wie, ne? Wo is das anner Vieh? So. Spring doch mo bissje schneller weg, du. Bis der wieder uffgstieh is, ey, wie alter Opa, ey. Ey, der steiht jo schlimmer uff wie morgens, wenn ich uffsteie. Ja gut, ich würd am liebschte leie bleibe. Aber wenn mir jetzt so eener im Nacke sitze würd, dann würd ich doch mache, dass ich uffkomme, oder net? Ich hab mir die Geschicht eigentlich e bissje leichter vorgestellt, muss ich sage. Weil die letzte Bossgegner, die ich so gehat hab, das war alles so... Ich mein, wirklich schwer is der aa net, wenn die kleine Drecksviecher net wäre. So, am liebschte würd ich dem jetzt aa noch een druffspulle. Komm, spring weg. Hat doch kee Wert. Is das jetzt das Letzte, was übrig geblieb is? Nee. So. So. Ach, ich bin doch weggesprungen. Jetzt mol ganz im Ernst. Ach, wissen ihr was? Am beschte wär's, ich würd irgendwie hinner dene springe. Ach, der letschte, der hat net geklappt, ne? Hat er's gemerkt. Halbmenschenasche. Ah. So, sunscht gibt's do widder nix, ne? So, vielleicht die Bliemcher do. Wurzelharz. Das find ich dann immer so e bissje enttäuschend, dass do jetzt quasi net noch irgendwie was Scheenes dazu gibt. Wie viel Rune hat das Herz gegeb? Denn das reicht jetzt von der Rune her noch net mol für e Level hochzulevele. Ja, kenne mer do noch irgendwo lang? Do so um die Ecke hupst. Das wär's natürlich. So. Jetzt kenne mer do net so die Schnellreise mache. Wart mol. Is das hier? Mir gucke mol. Weil mir müsse jetzt hier uff jede Fall mol noch über die Hängebrick drüber, ne? Nee, das war net das, was ich gedacht hab. Ah. War das hier? Wahrscheinlich. Das sieht doch ganz gut aus. So. War das jetzt hier irgendwo runner? Ah, ne, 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 ne. Du net. Ach, jetzt weeß ich widder net, wo das dumme Brickche war. So hinne uff jede Fall net, ne? Das war dann, glaub ich, in der Richtung. Ich sieh's jetzt gar nimmi do. Das muss doch do jetzt irgendwo gewes sin. Komm, Fritzje. Bring mo e bissje her. Ah, do unne is se. So, wie kam ich jetzt do noch mo runner? Wie war 'n das jetzt noch mo? Ich glaub, ich bin do irgendwo anne. Un dann noch weiter. Genau, un dann bin ich do irgendwie. So, genau so war das. Genau so war das. So. Ah, hammer do noch? So, Fritzi, pass uff, mir müsse jetzt mol noch bespreche, was mer mit unne dem Herr Kerl mache. So, mit dem do, ne? Ach Gott, do han ich mir so viel Sorje gemacht. So, dabei war der jetzt gar net so dramatisch. Blutbefleckter Dolch. Ah, bissje unhygienisch, ne? Ach, ah jo, ne? Das sin genau die gleiche wie der annere do mit dem Zahnstocher bei de, was weiß ich, Dark Souls 3 in de Feste oder wie's geheiß hat. Oder in dem komische Sumpf oder was es war. Kann ich jetzt net gebrauche, so Zahnstocherviecher. Aber jetzt gibt's do noch net so viel, ne? Wenigstens sin se mit eem Schlag fort, ne? Guck mol, was is denn do unne eigentlich do hinne? Do is doch so was Farwiges. Was is denn das? Do is aa was zum Druffschlage? Jo, sieht so aus. Ach. Kannst wieder ihre Stab in die Luft blose. Was is mit dem kleine Vieh? Geht das wenigstens mit dem große kaputt oder is das nochmol so extra Nummer? Guck mol, die bewege sich sogar. Ja, komm, es reicht jetzt ach noch emol. Hab ich jetzt genug do rumgebluschtert. Vorwärts. So. Ach, aber das kann's noch fertig mache, hä? So. Giftblüte, alla hopp. Soll mer do mol runnergucke gehe jetzt? So, zum Beispiel in der Schal. Was is denn da drin? Was hammer do? Glaubensknoten, Kristallträne. Hat gestanden, dass das e Schlüssel wär, ne? Kann ich nämlich jetzt so direkt nix mit anfange. So, das do sieht ja ach aus, als wär das e Hinterhalt, ne? Ach, guck das an, do hockt der, der Riese. Waldruinen, Halbmensch. Ach, das war's schon. Das han ich gar net gesieh, was der gebb hot. Han die jetzt Schiss vor mir, weil ich ihre große Meister abgeschlachtet han, hä? Hör uff, do rumzukreische. Späte Owend. So, komm. Wo sin mer dann jetzt? Jetzt sin mer hier. So. Jetzt mischt mer jo mol noch hier hin. Mer mischt noch hier hin, hier hin, dahin, da, überall mischt mer noch hin. Das zieht sich schon ganz schön. Ich hatt irgendwie gedacht, dass das schneller abgegrast wär. Was is denn do owwe? Do tut doch aa noch was. Geht mit eich ab. Mit einem Schlag. Ach, scheiße, der lebt noch. Ach, schad. Ich hatt gedacht, mit einem Schlag hätt ich se alle drei erwischt, ey, aber ja. Ah, das is doch net geklappt. Naja. Psst. Ah, genau. Du, da, genau das Ding, do hab ich jetzt gesucht. So. So, zeig mol her, wo laafsch du do an? Okay. Ja. Aha. Ja gut, der werd jo schun dohinner laafe, ne? Wo soll der sunscht hinlaafe? Er laaft schun e bissel schwerfällig. Ach, jo, der werd do runnerlaafe un dann werd do widder so Katakombe-Ding sin, hä? Gucke mer also erscht mol do noch kurz in die Eck. Schad. Richtig schad. Gut, dann gehn mer mol gucke, wo der Held anlaaft. So. Was is denn do eigentlich? Sin mer mol ganz ehrlich, die Kiste sieht net so vertrauenserweckend aus, ne? Ah! Ach, fuck. So. Noch so Viecher. Wenigstens sin se in einem Schlag weg. Hammer noch? Ja, ach, als weiter. So, jetzt scheine mer se alle gar fort zu han. Ach, ich wusst doch, dass es e Fall is. Ah, un als weiter mit dene Ratteviecher. Gut. Glühsteen. Die Kukris gefalle mer besser wie der Glühsteen. Ah! Wo müsse mer jetzt anne? Einfach so runner oder was? Glühwürmcher. Ach, als tiefer un tiefer, ey. Do kommt gleich die Mutterratt, ey. Das Ratte-Universum kommt gleich. Ja, ne? Das do sieht aa wieder so aus, als gäb's do jetzt gleich uff die Ohre. Wow. Hätt ich dich jetzt net mol um den annere kümmere kenne. Was musch denn du jetzt gleich wieder uff mich druff? Jo, der is schon e bissel nervig. Un wo komm ich jetzt wieder raus? Mei Kolleg helft mir jetzt awwer so viel aa net, muss ich grad mol sage. Ich hab mer do e bissel mehr erhofft von dem. Ah, so. Geh mer do so erscht mol um die Eck. Eingelegter. Wo geht's do anne? Aha. So. Das is hier dann wahrscheinlich... Der kürzeste Weg zum Papa Bär. Captain Baloo und seine tollkühne Crew. Ach, das han ich net gesieh, das Vieh. Is awwer ach dunkel do. Goldene Rune. Ah, is net schlecht. Was is das? Aha. Das war nix. War das die Mama-Ratt oder was? Ach, do is ach noch so Vieh. Es is awwer ach dunkel do. Muss ich grad mol sage. So. Noch irgendwo so Vieh? Ratte, ey. Hasse Ratte. So, irgendwann is doch ach mol nochmol gut mit dene Ratte do. Do ging's, glaub ich, einfach so runner, ne? So, ja. Gut. Ach, ich kennt schon druff verzichte, das muss ich schon sage. Klingelingeling. Komm, weescht was? Ah. Wie ich immer so mitzucke, ne? Wie, was? Wow. Mach dich mol locker, ey. So, tschüss. So geht's jo net, mei Liewer. So geht's jo net. Danke, Kolleg. Das mit deine Hörner war gute Aktion. Un mit deinem scheene Bowe. So gfällsch mer. So gfällsch mer. Gut. Das war jetzt schon mol net schlecht. Mer misst mol gucke, was mer jetzt eigentlich alles so kriegt han, ne? Un außerdem, wo bin ich denn jetzt eigentlich? Bin ich do rinkomm? Do misst doch dann irgendwie so Ort der Gnade sin, oder net? So. Weisheit musst mer, glaub ich, uff 12 oder so bringe. Das mache mer jetzt einfach noch mo. Oder uff 13, für dene Bowe zu benutze. Hammer do noch irgendwie was? Nee. Nee. Schad. So, un dann, was hammer dann do jetzt eigentlich kriegt? Mer hatte kriegt e Schlüssel. Weiß ich jetzt net genau, was für einer. Un hier hatte mer was kriegt, ne? Das kann ich awwer alles Weisheit. 21, 18, 18, 19. Das? Was is denn klar? Glaube wahrscheinlich, ne? 16. Aa net besser. Mächtiger Schuss. Ich kann awwer Kriegsasche kann ich halt uff das Schwert, das ich hier benutze, irgendwie net ausrüste. Kee Ahnung warum. Gut. Wie dem auch sei. Gucke mer mol, ob's Fritzje kommt. Komm, Fritzje. Jawohl, Fritzje. So, Fritzje, wo müsse mer dann jetzt anne? Gut, hier ware mer. Jetzt misst mer eigentlich hier in die anner Richtung, ne? Das heißt, hier so, so lang. Do unne in dem Wasser kann mer ja wahrscheinlich net, na, müsse mer do drüber uff die anner Seit vielleicht? Das is zumindeschtens der Baam. Un um do drüber zu komme, müsse mer wahrscheinlich do vorne über die Brick drüber, oder net? War ich do owwe eigentlich schon emol? Ja, dort war ich schon emol. Es is jetzt wirklich die Frage, is das? Der Fluss hier. Das misst ja wahrscheinlich der Fluss hier sin, ne? Das heißt, uff der anner Seit war ich ja dann schon emol. Also ich muss dann schon uff der Seit weiterlaafe. Ja, das is schon. Net so richtig geil. Also, erstens mol mei Orientierungssinn und zweitens mol hier so die ganze Geschichte mit dene So, genau, mir sin jo do runnergehupst gewes. Zu der Blum. Komme mer do jetzt aa widder hoch? Na, eigentlich wär der Baum jo dort. Awwer ich würd jetzt gern zuerscht mol dort owwe hin. Kann ich das Ding net irgendwie einfach mol markiere? So, jetzt pass mol uff. Jetzt hawwe mer do mol so Marker hingemacht. Is der jetzt? Das is de dritte. Ja. Das heeßt, der wär in die Richtung. So. Was hupse dann do widder fer welche rum? Wow, macht dich mol locker, ey. Hauptsach so goldenes Schwert in der Hand, ey. Komm, hopp, schla. Alter, wenn ich do uff dem Pferd rumreite, ey. So krien ich immer so leichte Anflug von, als wär ich besoff. Ajo, do steie se uff aus ihre Gräber. Lebscht du als noch? Weescht du net, ey, Schlag. Ja, jo, ne, die steie halt als widder uff un so, ne? Is mir schun widder klar. Gut, do gebt's jetzt so viel net scheinbar. Ach, guck mol, do is ach so komischer Ort der Gnade. Dann schubse mer do einfach mol an. Entzünde das Ding. Guck mol, do gibt's ach noch was. Was kriege mer do? Heilige Träne. Ah, is doch mol net schlecht. Kenne mer doch, glaab ich, jetzt hier. Wart mol. Wenn mer jetzt hier Flasche verstärken. Ja. Gut. Bin stolz uff dich. Gut. Ansonschte gibt's hier jetzt awwer, glaab ich, so viel net, ne? So, Fritz, hier, pass mol uff. Gut, do hätte mer das Ding hier aach geklärt. Das heeßt, das nächste, wo mer jetzt mol hinschlappe würde, wär hier, oder? Drei. So, wo is das? Do unne. Jetzt bin ich do de ganze Weg ruffgang, nur. Ah, wart mol, was is denn eigentlich mit dem? Mit dem wollt ich aach noch schwätze. Bissje mehr kennt ich schon schwätze. Jetzt bin ich extra daher komm fer dich. Halb, okay. Keine Ahnung, was er mir damit sahn will. Heeßt das vielleicht, ich sollt noch mol rin gucke gehe, ob's do noch was gibt, was ich mache kann? Hier, ne. Ja, das war's dann, oder? Mehr gibt's do doch jetzt net, oder? Ja, mach dich mol locker jetzt. Es kann ich halt auch nicht ufnemme, ne? Gibt der jetzt wenigstens Seele? Jawohl, alles druff. Er gibt noch net emol Seele, ne? Das is dann wieder so enttäuschend. Das wär sonst e wunderbare Stell gewes, ja, so e bissje Seele zu farme. Ach, jetzt is er fort. Aha. Okay. Gibt's do noch e Hinnereingang? Nee. Schad, ne? Gut, do sin doch aa noch mehr von dene ufgestieh, oder? Do war dann noch so e zwee von dene Helde. Do war noch eener. So, er is schon mol fort. Der is aa fort. So, der is nochmol fort. Nochmol fort. Was jetzt mit dir? Komm, auf geht's. Jo, ne? Is jetzt net so de Hit gewes. So, jetzt pass uff, die drei. Is hier unne. Warsch du noch net? Ja. Ja, mol gucke, ne? Ich weeß halt net, ob mer die ganze Shit-Sträucher do, ob mer das wirklich alles insammle muss, weil ich schon so das Gefühl, dass mer's halt alles für nix gebrauche kann. Refugiumsstein, weeß ich jetzt aa net so genau, für was der do is. So, jetzt. Ach, Ratte. Geht's irgendwo runner? Ah ja, do geht's runner. Tun mer do noch die ganze Lilie insammle. Mer weeß jo nie, für was mer se gebrauche kenne. Wo war dann jetzt do der Ingang? So. Dann gucke mer mol. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Wer schießt denn do? Ich kennt eigentlich aa nimmer so, ne? Ich will jo nix sage, awwer das wär aa äfacher gang. Was is das? Ach so, das sin die Pfeile. So. Tja, ne? Schwingensense. Jo, ich weeß jo net, irgendwie. Ich denk mer do immer, ich hätt gern Sache, mit denen ich wirklich was anfange kann. Gut, das hätte mer jetzt geklärt. Dann wär als nächstes das Ding do dran. Und dann das. Und dann das. Und dann müsse mer auf jeden Fall aa nochmol do her. Und dann geht's do her. Drei, hier. Ach, guck mol, do unne sin widder so komische Viecher. Das do gibt widder Schwaderei, das seh ich jetzt schon. Steenschlüssel misst mer eigentlich han, fer do runner zu komme. Dann gibt's halt widder so oscheriger Bosskampf, ne? So, was geht mit dir ab? Willst du widder explodiere, hä? Ja, Glick gehat. Wär fascht widder in die Hos gang. Wer kloppt dann do die ganz Zeit? So, do noch so e Ding. Ja, das wird uffgehob, ja. Sag mol, do kloppt doch eener. Do leit noch was. Do leit, Alter, do leit überall noch was. Guck mol, do unne gibt's aa noch Sache. Alter. Nee. Och, du Depp, du Bleeder, bleib doch do. Ohne den Shit han ich jetzt kä Luscht. So, jetzt gehn mer als erscht mol hin. Do war doch die komisch Figur do. Wo war die dann? So, kenne mer die irgendwie aktiviere? Nee. Gut. Dann gehn mer, tät ich sage, erscht mol do ruff gucke, was do owwe abgeht. Do kloppt jo eener. So, wer kloppt denn do jetzt? Egal wer do kloppt, uff jede Fall is do so e Ort der Gnade. Ach, un noch e heilige Träne. Allewei hagelt's awwer heilige Träne noch un nöcher, ey. Ganz Zeit han ich gedacht, Samu, ich finn jo gar keen. Flasche. Verstärke. Sehr gut. So. Sound, wo kommt dann jetzt das Klopp do her? Un vun wo bin ich dann do jetzt eigentlich hochgeloff? Vun hier, ne? Ah jo, jetzt sin die ganze Drecksviecher widder do. Jetzt gibt's direkt widder Bosskampf. Der is awwer schun ach so e bissje nervig, ne? Was is dann eigentlich mit meinem Schild? Bringt das nix, oder was? Was war das jetzt für e Aktion? Wow, macht schun mol locker, ey. Wow. Das war wohl kee schlecht Aktion, ne? Frost, aha. Das is ungünstig, weil jetzt bin ich quasi nämlich tot. Gut, aber der is machbar, oder? Steht schun dran, dass der machbar is. Der is machbar, auf jede Fall. Der is uff jede Fall machbar. Vielleicht kann ich jo noch mei Kolleg beirufe. Dann wär er jo noch eenfacher machbar. Wie is denn das jetzt? Ah. Das is halt das Gute, do sin die Seele wenigstens außerhalb. Was ich aber net weeß, is, ob ich do unne überhaupt meine Kolleg rufe kann. Jetzt sieht's net so aus. Ach, jetzt kann der sei Gleckche net klingele, ey. Krieg ich doch eener zu viel. Ach, das do sieht net gut aus. Was macht der jetzt dann als nächstes mit seinem Eisding? Ja, so Shit kann ich net gebrauche. Ach, wieder im falsche Moment gehupst, ne? Ach, jetzt kommt wieder der Eisscheiß. Das is doch beschiss, is das doch. Gege den Eiskram kann ich halt nix mache, ne? Oder han ich vielleicht irgendwie e Talisman, der gege Eis gut wär? Das kennt mer mol noch gucke, weil ich han so eener an, der is für Feuer, aber Feuer brauch ich jetzt jo net. Magieschaden. Was is denn das? Verstärkt die Wirkung von Aufrufung. Das is natürlich auch net schlecht, ne? Das erhöht maximal. Oh, guck mol. Kenne mer das schon mol ausrüste? Ah, so weit komme mer halt net, ne? Erhöht den Fokus. Was is denn der Fokus? Für was is denn der gut? Keine Ahnung. Bin ich jetzt noch immer mittlere Last? Ja, das sieht gut aus. Ah, zuerscht die Seele hole. Bin gespannt, wie viel der gibt, ne? Wenn mer den jetzt gleich verdruschpelt han. Uh, das han ich alleweil gar net so mitgekriegt, dass der mir schon so viel abgezoge hat, ne? Ich han gar kee Trefferfeedback gehat. Also normal würd ich jo mol sage, dann spritzt immer Blut und alles. Nix. So, wo sin mei Rune? Ach, guck mol, ganz annere Eck leie die. Gut. Ah. So. Also das am Anfang is sie schun mol net schlecht. Wenn mer do so hinflitze, dann kommt er un dann kriegt er direkt mol zwee Schläg. Ja, de dritte packe mer halt net, ne? Bleib doch mol stehe, wenn ich no dir schlan. Ach. Bleib doch jetzt mol stehe. Dass der immer in dem Moment komme muss, wenn ich meine dumme Schlabbertrank rinpfeif mir. Ach, mit dem zwotte han ich nicht gerechnet. Ich hab so dem sei Schlagpattern, han ich noch net so drauße. Der hot, dodurch, dass meiner halt so lang immer braucht zum Schlan, kann der do halt immer in meine Schlag rinschwade oder wegspringe. Awwer das Schwert is halt einfach geiler als das annere, weil's mehr Schade macht. Hab ich bei dene kleine Hutzekrutze-Dinger gesieh. So. Ah. Was e fiese Socke, ey, hä? Das war doch jetzt wieder sowas von gemein. Der hat doch in e ganz annere Richtung geblos, nur weil ich do den mit em Schwert den Eisscheiß getroff hab. Das is doch sowas von blöd, ey. Ich mein, ich hab hier wirklich newe dem Eis gestann un hab geschlaa un er hat jo maximal mei Schwert den Eiskram berührt un es hat mir drei Viertel von der Energie abgezoh. Do. Ich hab dem sei Pattern noch net so raus, muss ich sagen. Also wenn er de Eisangriff macht, das is eigentlich e geiler Moment, ausweiche, ne? Un quasi dann e Schlag gewwe. So, ne? Jetzt quasi ausweiche. Ja, awwer ich bin do zu weit weg, ne? Ach, der zwotte. Macht er jetzt? Wow. Alter, macht mol locker. Ach, fuck. Wow, nee. Ach, mit dem hab ich net gerechnet. Ach, der scheiß Abwehrmove, der is blöd. Han ich emol zu viel uff Springe gedrickt, ne? Ach, das is awwer, ach shit. Wow. So. Das war awwer ach widder knapp, ne? So viel is do owwe noch, ey. Radagons Narbensiegel. So richtig geil hört sich das jetzt awwer ach net an. Narbensiegel. Oder was mään ihr? Narbensiegel. Awwer 9000, reicht das für Level? Ich bin mer do net so sicher, ob das reicht, wenn ich ehrlich bin. Also erschtens mol müsse mer mol gucke, hier, unser Bowe. Wo hammer den dann? Hier, der 12 hammer. Jetzt Siegel. Siegel, Siegel, Siegel. Hier, Siegel, Narbensiegel. Erhöht Attribute, aber auch den erlittenen Schaden. Ja, das hammer jo quasi schon. So, jetzt wär die 5 dran, ne? Ja, die 5. Die 5. Hier lang. So, do owwe ware mer jo schun mol. Die 5 misst dann do driwwe sin. Awwer das Glockegebimmel do, das nervt schun ach so e bissje. Das muss jo irgendwo herkomme. Ach, was is dann das eigentlich für eener? Oder is er der Turm? Ja? Wo? Endlich kann ich zurückkehren zu unserer Heimat, gehüllt in goldene Strahlen. Meent der dene Turm, du? Awwer der Turm bewegt sich uff nem Fels. Oder meent der do owwe eener? Tja, jetzt misst mer jo schun mol gucke gehe, ob mer das Felseding do irgendwie kaputt mache kenne, oder? Is das was zum Kaputtmache? Ah. Ups. Is das awwer so geplant oder muss ich do äfach irgendwie druffspringe? Wie viel gewwe die? Naja, net so arg gewes. So, hier, hier. Ah, guck mol do. Ach, das is ach das Glockegebimmel. Ich han doch gewusst, das macht dann do so e Krach. Ach, guck mol, do die Dinger, die wer ich abschlage müsse, hä? Oder? Ich mein, die tun jo so glühe. Weil was anneres fällt mer do jetzt aa net in. Ach. Was geht do ab? Ah, nö, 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 do dann doch net. Alter, war cool. Ei, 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 ei. Was geht denn ab? Okay. Weh, do gibt's nix Ordentliches, ey. So, hallo. Ich bin zu Hause. Wie war das bei Fred Feuerstein? Wilma, ich bin zu Hause. Das sieht aber aa wieder so aus, als Echo-Duplizierungsmenü. Über das Echo-Duplizierungsmenü könnt ihr bereits erhaltene Echos duplizieren. Und was ist Echo? Das schließt auch Echos ein, von denen ihr bereits Kraft empfangen habt. Eine Duplizierung kann nur einmal pro Mausoleum ausgeführt werden. Ja, aber ich hab kee Echos. Wird das jetzt wenigstens auf meiner Kart angezeigt? Natürlich net. Was mach ich denn hier jetzt hin? Ich hab halt kee Ahnung, für was gut is, ne? Gut. Ja, was is denn jetzt? Danke. Gut, do owwe war ich, glaab ich. Jo, do is der schun mol fort. Jo, dort owwe war ich schun emol. Das heißt, jetzt wär hier. Ah ja, hier. Ah, ne. Okay, war ich dort noch net? Na gut. Dann. Dort geht's jo glei wieder die Treppche runner, ne? Wow. Das schießt awwer net no mir, oder? Ah. Wow. Alter. Guck der die Dinger an, ey. Ich glaab, dene hackt's. Ich glaab, es geht los, ey. Alter. Hat sich's jetzt ausgewirbelt oder was? Hab ich das Gleichgewicht verlor, du Trottel. So, jetzt müsse mer nochmol gucke, wo is dann jetzt das Vieh do? Ah, gucke mer, das do kenne mer noch insammle. Gut, das braucht halt aach einige Schläg, ne? Ach, jetzt schlägt der mit em Schild, der Trottel, ey. Okay. Das is, ne? Das sieht genauso aus wie die komische Zauberdinger. In dem komische Kalet oder Kaelet oder, ja, ihr wisst, was ich meine, ne? Genauso sieht die Köpp von dem Ding aus. So. Okay. Hinterhältiger Splitter. Ah, das hört sich gut an. Ja. Geh mol e bissje aus em Weg. Ah, danke. Warum hat die kee Kopp mehr? And yet you persist. You frothing degenerates! Sag mol, explodiert die glei oder was? Sollst du jetzt druffschlage? Was meene? Ja, weiter geht's. It will do no good, I swear it. Was is denn das? And yet you persist. You frothing degenerates. Was soll ich denn do jetzt mache? Also eigentlich tät ich sage, normal misst mer einfach mol druffhaue. My death would only be temporary. Ich will dich doch gar net umbringe. Savagery achieves nothing. Ich will dir doch eigentlich helfe. Uh, ins Kreiz rin, ne? Kee Ahnung. Ja, was weeß ich, wahrscheinlich war's dumm. Awwer kee Ahnung, was ich do sonscht hätt mache solle. Ich wollt se eigentlich nur befreie von ihrer Qual. So, sonscht gäb's do nix. Dann wär als nächstes die Eens dran, ne? Hier. Gut, mer kenne natürlich do mol so Schlenker do rum mache noch. Am Strand gibt's hier bestimmt aa noch was. So, zum Beispiel do. 36, ne? Is jetzt net der Rede wert. Uff der anner, ah, guck mol do. Uff der annere Seit sin do natürlich viele am Start. Das heißt, theoretisch muss ma natürlich schun e bissje uffpasse, weil das halt so viele sin. Hosche ach ruckzuck mo Scheiße gebaut un bisch dot, ne? Irgendwie is er aktuell, ach so, die Ausdauer is unne, ne? Ich hab mich schun gewunnert, warum macht er dann immer nur so behäbige e Schlag? Jawohl, fort mit eich. Gut. Pilze. Ich hasse Pilze. Hammer do alles? Ja. Ja gut, dann würd ich sage, do hinne hab ich jetzt ehrlich gesagt kee Luscht druff. Gehn mer mol do weiter, hä? Ah, hier geht's runner, okay. Ja. Ah, ah, ne, ja. Okay, ja, hier geht's noch. Ja, ne, das war jetzt wieder, ah, guck mol do, das is noch so Ort der Gnade, das is doch schun gut. Kenne mer gebrauche. Sieht doch so aus, als wär do aa wieder so Hampelmann am Feier. Was geht mit dir ab? It's been an age since I've seen. How can I? Gute. Ja, okay, was is denn das? Duplizierung ermöglicht. Das is net schlecht. Brauche mir das jetzt noch? Theoretisch, mir han's jo eigentlich schon in die Knie gezwungen, ne? Ja, Steeschlüssel kann ma nie genug han, oder? Ach, hopp, mir hole es dann halt. Wahrscheinlich war's für die Katz, aber was soll's. Gut, bezahlt han ich do dafür. Jetzt. Ja. Schwätz jetzt net so viel. Inventar. Wo werd dann das jetzt sin? Hier net. Do kann ich halt nix davon benutze, ne, weil ich zu dumm bin. Ja, klar, ach klar. Wie kann ich denn jetzt die Notiz do ufrufe? Aufrufungen. Hier, pass uff, hier. Wer den Weg des Mauser muss zunächst um, ja, super. Das war jetzt wieder für die Katz, ne? Töte den Anführer eines Pöbels von Halbmenschen stets zuerst, dann wird der Mut seiner Schergen. Alla hopp. Kann fliegende Gegner schnell zu Fall bringen. Gravitationskraft. Okay. Jemand lauert zwischen den Ruinen eines Wegpunkts an den Straßen durch Limgrave. Eine Flasche der wundersamen Arznei liegt noch immer in der dritten Kirche von Marika, nördlich des Nebelwalds. Überquert die Brücke der Hochstraße und folgt dem Pfad der Tiere nach Norden. Ah, es ist alles so kompliziert. Alles so kompliziert. Was ist das? Nutzen, um schrittweise FP zu regenerieren. Naja, gut, aber jetzt brauche mer jetzt aktuell net, ne? Gut, dann gehn mer do nochmol weiter am Strand entlang. Schöner Strandspaziergang, unterwegs e paar Zombies kaputt schwade. So, was geht mit dir ab? Du ganz allee do hinne. Das is ja aa für dich bleed. So, do drüwwe is jetzt unser Nummer 1, ne? Aber, ja, ich glaub, das hatt ich nur so no dem Motto gemacht, do muss ja aa noch was sin, weil do is uff de Kart nix ingezeichnet, so no dem Motto. Jo, ne, do war jetzt net so viel. Komm, Fritzje, spring do mol hoch. Un dann gucke mer do mol, ob mer do noch was finne. Ja, is awwer nix, Fritzje. Do geht's aa nur in de Tod. Hier hammer doch noch was. Pass uff. Was hammer dann do? Goldene Rune. Na. Goldene Rune. Goldene Rune. Goldene Rune. Goldene Rune. Wahrscheinlich kann mer die aa für nix gebrauche, sonst würde die net an jeder Ecke rumleie. Awwer mir nemme se trotzdem mol mit, mer weiß ja nie. So, was is dann jetzt do? Wie, was? Halt die Waffel. Komm do hoch. Ja. So. Geht mit dir ab. Was geht mit dir ab? Is er dann jetzt? So. Ah, fuck. Fascht wär ich schon gar kee Blick uff mei Energie gehat. So, jetzt awwer. Awwer ansonschte gibt's do jetzt nix, net, dass do jetzt irgendwie so Tunnelingang wär, den die bewacht hätte oder so, wo mer jetzt so rin kennt, ne? So kennt do noch so bissje. Ich mein, jo, eigentlich derf mer sich net beschwere. Ich mein, do gibt's wirklich an jeder Eck irgendwas zu hole. Awwer nichtsdestotrotz wär das dann natürlich an der een oder annerer Stell, wenn's do dann noch so Belohnung gäb, wenn mer jetzt do so Rudelwölfe kaputt schwad. Komm, Fritzje. Ach, Fritzje. Jawohl, Fritzje. So gefällt's mir. So. Guck mol do owwe. Wie komme mer do hoch? Ah, fascht. Ah. Das muss doch gehe, oder net? Ja, gut, wenn net, du mer halt do so kleiner Umweg mache. Dann gehn mer zuerscht do hin. Is das do das komische Ding? Ja, das do is das Mausoleum, do das mer platt gemacht han, ne? Awwer vun der Seit kenne mer jetzt awwer ach net do rüwwer hupse, ne? Oder? Seh ich das falsch? Nee, es kann ich knicke. Das muss schun do irgendwie iwwer das Eck funktioniere. Oder vielleicht vun do rechts, so iwwer das Steenche vielleicht, irgendwie so. Ach, do kenne mer hoch. Komm, Fritzche. Wie so Bergziege. War do net noch eener, der uff mich geschoss hat? Oder is der freiwillig runnergehupst? So. Un wer dut do eigentlich widder in sei Trompete rin blose? Un wenn do so komisches Figureding is, ach wenn's kaputt is, das heeßt doch wahrscheinlich, dass do owwe jetzt ach glei widder, Fritzche, Fritzche. Helf mer mo. So, komm, du kannsch mo fort mit deiner Trompet. Gut, jetzt is do schun mo e bissje ausgedünnt. De Ritter Lancelot, den müsse mer halt. Wo laaft der dann jetzt an? Bleibt der jetzt mo do? Mir sin noch net fertig. Warum hat denn der ewe... Alter. Warum hat denn der eigentlich ewe... Hallo? Wie oft soll ich noch uff Springe dricke? Warum hat denn der eigentlich so goldener Schimmer? Hat der so Bewandtnis? Wo komm ich denn jetzt raus? Es werd jo hoffentlich der do vorne sin, hä? Ja. So, Fritze, jetzt musch awwer mo ordentlich mache. Net widder so schone wie ewe. Nix. So, nemme mer mo Schlabbertränkche. Nur für den Notfall. War das der schon, wo mir ewe so uff de Sack gang is? Ach nee, do hinne laaft er noch rum. So, mein Lieber, pass uff. So, es war vorbei. Widder vorbei. Un scheen durchs Kreiz durchgezwibbelt. So. Un widder. Ach, doch net vorbei. Ach, fuck. So. Wär der aa mo fort. So viel hat er jetzt awwer gar net gebt, ne? Weil eigentlich, das war jetzt kee schlechter Gegner. Do tät ich schon erwarte, dass das dann ach irgendwie mo e bissje mehr gibt. So, was han die dann do jetzt bewacht? Also allererschtens, was is dann das do? So. Ach, schad. Ach, schad. War Versuch wert. Gut, dann gehn mer de normale Weg. Waffekammer. Okay, do gibt's... Ah, nee. So, Waffekammer. Noch immer nix. Also wenn ich jetzt dort ganz hoch geh und dort gibt's nix, ich saan's eich. Ah jo, do steht er rum und wart, bis er eener abknüppele kann. Komm, mir gucke mol, wo mer ankomme. Die werre jetzt hier net alle gar zu diesem komische Kristalltunnel do führe, oder? Nee. Königliche Hauptstadt. Okay. Ach, do is doch bestimmt de Ufzug. Ja. Ja, un? Kann ich net. Ah, is Fritzje is aa net do. Ei, natürlich. Tun mer also erscht mol das Ding do. Ach, hier, do hinne is de Riese, den der ich gleich wahrscheinlich knippele derfe. Gut, steht da. Un mir mache dann, bevor mer zu dem gehe, mol ganz kurz die Paus. Un dann bin ich awwer ach gleich widder do. So in 3, 4 Minutte. Dann geht's weiter. Bis gleich. So, weiter geht's. Tja, das do werd wieder so Gschicht werre. Ich weiß net, ob ich do schon hingehöre. Guck der mol an, wie groß der is. Gleich steigt er wieder uff. Ach, natürlich. Aber ich kann jetzt net sage, dass ich dem irgendwie was abgezoge hätt. Wow. Der braucht lang zum Aushole, ne? Ah, doch, do owwe sieht mer e Balge, ne? Ja, aber es Fritzje. Ja. Ach, wieder im falsche Moment gesprungen. Was denn das? Bist du Drache oder was? Okay. Das gibt, glaub ich, wieder e längere Aktion. Gut, immerhin is hier Ort der Gnade. Wie heißt das? Irgendwas mit Grace. Location? Hidden Grace? Ich weiß net. Ach. Das is halt dumm, ne? Mer sieht halt net, was der macht, weil der, ich muss do einfach länger warte. Ich muss dort warte, bis er... Das geht aa net, wenn ich warte, bis er ausholt. Ach, guck mol, das sin acht Teleporter. Wow. Nun, das war nicht so clever. Jo, ich weiß jo aa net. Das is halt immer die Fro. Is das dann jetzt... Komm, weescht was, das Schild bringt mer jo eh nix. Ach, das Rausziehe zieht aa noch was ab. Wow. Was macht denn der, wenn ich jetzt do durchs Tor gehe? Do passt der hier normal net durch. Ah, obwohl. Ach, wie hat er denn das gemacht? Wie der durch die Wand durchgeschlagen hat, ehrlich. Das war knapp. Guck mol, der passt hier doch do durch. Das hätt ich nicht gedacht. Was war denn das jetzt? Wo geht er jetzt an? Oh, soll sich do runner in de Tod stürze? Zieh ich jetzt irgendwie die Energie, die der noch hat? Zieh ich die wahrscheinlich aa wieder nur, wenn ich druffschlag, ne? Guck mol, do is aa noch e Kischt. Den hammer schon mol, ne? Ach, wieder zu frieh gesprungen. Ich lern's aber aa einfach net. Fuck, fuck, fuck. Shit. Ich hab vergess, mei Rune zu hole. Ah! Verdammt die Scheiße. Ja, wird schon nur runnerspringe, ey. Scheen von hinne in de Arsch rin. Guck das an, sieht aus wie der Pampers an. Spring mol weg, spring mol weg, spring mol weg. Werd mer's zu warm. Jawohl. Das war awwer jetzt ach schon wieder fucking knapp, ey. Erscht mol durchatme, ihr Leit. Ja, warum lässt sich das jetzt nicht einsetzen? Ich hab den doch jetzt verdruschpelt. Is mer awwer aa e bissel zu hoch, für runner zu springe. Mol davon abgesieh, dass mei Pferdche kee Bock uff mich hat. Awwer jetzt mo, also mo ganz ernscht. Was hat mir jetzt das gebrung, den Riese kaputt zu schlage? An die Truh bin ich aa vorher schon dran komm. Der Uffzug is vorher schon net gang. Was is denn das do eigentlich für e Drache? Der sieht arisch groß aus. Meent er, ich muss gege dene nochher aa noch kämpfe? Oder is der dot? Ich meen, wahrscheinlich komme mer do irgendwann später aa noch emol an, awwer ich find das jetzt schon e bissje enttäuschend. Vielleicht war's wenigstens e ordentlicher Talisman. Ja, du warst. Is natürlich schon gut, der Talisman. Oder sage mer mol, zumindestens gefällt er mir. Regeneriert langsam LP. Ja. Langsam muss ich do awwer wirklich groß schreiwe. Ich meen, das dauert jo 30.000 Johr, bis der do mol fertig is. Kann ich das Ding jetzt wieder benutze? Ach so, net, hier, so war's. Ah, guck mol, jetzt bin ich ganz do owwe am Arsch der Welt. Heftig. Un wo kam ich her? Hier, oder? War mer hier eigentlich schon im Turm der Rückkehr? Wahrscheinlich war das der Turm, wo mer ewe hin sin, ne? Gut, jetzt kenne mer uns zumindestens wieder teleportiere. Eins. Jo, genau, das war do owwe der Turm. War bei dem Turm net noch irgendwas, wo ich gesagt han, das mischt mer mo oder kennt mer mo noch gucke oder so? Ah, ich weiß nimmi. Die Hobbelhäscher. Die losse mer am Lewe. Ah, genau, ich wollt do noch uff dene Friedhof. Dene Friedhof-Dinger, do gibt's meischtens irgendwas. Jo, vorbeigeschlaa, natürlich. Nee, do scheinsch awwer schun mol gewest zu sin un do gab's nix. Oh. Sag mol, do muss mer doch druffkomme. Ah, ah. Nee, okay. Ja, is in Ordnung. Guck der's an, wie er do wieder an dem scheiß fucking Steen hänge bleibt. Is mir jetzt awwer zu riskant, dort zu versuche hochzuspringe eigentlich. Uff der annere Seit, das tut mich schon reize einfach. Jawohl. Awwer wirklich was gewwe tut's do net, ne? Außer gute Aussicht. Hier, awwer do unne, meene, ne, mer sollt do irgendwie noch mol runnerspringe. Ja, guck mol, do hockt noch so eener uffm Trönche. Ah, fuck, fuck, fuck! Ach, ihr Leit, nee. Is halt ach immer so strohdumm einfach. Wer weeß jetzt widder, wo die scheiß fucking Seele rumleie. Kann mer das schon vorstelle, wo die sin. Uff dem anner Ding druff. Hab ich ewig schon 30.000 Johr gebraucht, bis ich owwe war. Jo, jetzt mach mol halblang. Ich will doch gar nix mit dir zu tun han, du. Ich will jetzt nur mei schöne Rune han. Ah jo, natürlich leie se do owwe. Bin ich. Ach jo. Du, ich hätt e Vorschlag für dich. Von mir aus kannst du do grad runnerhupse. Jawohl. Ah. Vielleicht sollt ich do mol absteige. Nur um so e bissje manövrierfähiger zu sin. Genau. So, was gibt's do jetzt? Pilz. Für sowas hab ich jetzt so e Aktion widder gehat, du. Gut. Ja, jo, ne? War's dann halt aa widder, ne? Das heeßt, den Turm do hätte mer aa abgehandelt. Un dann wär das nächste Ziel, wär hier de Baam in de Mitte. So. Ja, gucke mer mol. So. Hier sin so Qualleviecher. Jo, soll ich die... Was tut denn do eigentlich in de Mitte blubbere? Wenn der's emol mit seine fucking Tentakel loslädt, ey, du kennst awwer aach kee Moje meh. Mer muss halt aach einfach hinner dem Vieh bleiwe. Irgendwas tut doch do quasi so drin, wie soll ich denn sagen? Glühe oder so. Ach, das sin die scheiß kleine Libelle do, die mir so uff de Sack gehe. Wow. Was macht's denn jetzt? Tut's do rumhupse? Ich glaub, es geht los. So, ne? Was is das dann für komisches, für Glut, die do in die Luft flieht? Ach komm, ich muss widder fort, du. Hat jo kee Wert. Ich muss zuerscht meine griene Balke ufflade. So, gut, das wär schon mol weg. Goldenes Glühwürmche. Ja, Glühwürmche. Was is denn? Das wird mich jetzt halt mol interessiere, was das do für Geblubber do is. Genau das do. Awwer, ne? Genau das do. Es is widder so e bissje komisch jetzt. Ach, fuck. So, jetzt pass uff, Fritzje, komm. So, ruff. Genau, un jetzt. Doppelsprung. Ach, Fritzje, komm. Doppelsprung. Jawohl, Fritzje. Sehr gut gemacht, Fritzje. So, jetzt komme mer dem Baam do langsam näher. Gehn mer also erscht mol do hoch gucke. So, guck mol, do hammer doch aa noch was. Der Seit aach. So, was is dann das unne? Das hab ich ewe iwwersieh. Sieh ich jetzt uff Anhieb nix, was ich irgendwie gebrauche könnt. Was is dann das für e Feuer, das do rumglimmt? Un warum kreischen die do so? Ach, das sin schwelende Schmetterlinge oder was? Nee. Okay. Gut, mir tun jetzt erscht mol do hoch, ne? Wer singt dann do? Singt doch eener. Wer singt dann jetzt do? Ich sieh jetzt so noch nix, ne? Na, mir gucke mo. Niederer Erdenbaum. Ach jo, treff's halt einfach. Ach. Hopp jetzt. Herrgott, Dunnerwetter noch emo. Das is awwer arg Gefrickels do mit dem Pferd. Befleckte Sonnenblume. Heeßt das jetzt, dass se bestäubt is, oder was? Ich sieh do jetzt noch immer net, wo do eener singt. Do hinne tut eener rumhupse. Komm, mir reite mer einfach mo an un dann gewwe mer dem mo Schlag. Dass der uns net nochher noch in de Ricke fällt. Do sin halt aa so e Haufe. Ach, ajo, was is dann das? Avatar vom Erdenbaum. Was gibt dann das, wenn's fertig is? Wupp, hat's gemacht un do leider. Ajo. Jo, mir du mo wegreite, hä? Kann ich do mir Hilf beirufe? So. Komm. Ach, reit doch mo e bissje schneller, Pferdche. Fritzje. Ja, jetzt hängt der do widder fescht. So, Fritzje. Ja, Hauptsach, ich krieg mei Ross widder zurick. Ich hon uff Springe widder druff gedrickt. Warum tut er dann net immer springe, wenn ich sag, er soll springe? Was war denn das? Wo war denn da der Pfahl? Schon den gar net gesieh. So. Komm mit. Du hoscht du gleich jemand, wo du verdruspeln darfsch. Ach, du mischt do einfach e bissje schneller reagiere. Was sin das dann für komische Moves, die der do hot? So, jetzt müsse mer do mol kurz e bissje fortlaafe, dass mer mol siehe, was der anner do hinne macht. Außer die Bääm umzuwalze. Komm, spring weg. Ach, ich bin doch gesprungen. Und wieder bin ich gesprungen. Ei, wo kommt denn der Shit do überhaupt her? Kommt der von dem Baam oder was? Aber eigentlich, ne? Zwee Drittel hammer dene schon. Oder sage mer mol zwische zwee Drittel und drei Viertel, also das is schon machbar. Fritzje. Was is das dann für ein komischer Move, den der do macht, ey? Alter, du kannsch jetzt net meine Kolleg do kaputt mache. Uh, das war knapp. Mein Pferdche is leider gleich im Arsch. Pass mol uff, ich hol mol vielleicht zuerscht mei Rune. Nur mol für de Fall, dass mer sterbe würde. Ja, ne? Jo, natürlich. Alles druff. Mit deine komische Laserstrahle, du. So. Was gibt's do jetzt? Gegner zu Fall gebracht. Das is richtig. Opalene Blasenträne. Das scheint e Schlüssel zu sin. Purpurrote Bruchkristallträne scheint ach e Schlüssel zu sin. Die Frage is jetzt halt natürlich, für was? Ich mein, eigentlich bin ich jo der Meinung, wenn ich den jetzt so verdruschpele, dann misst ich ach hier irgendwo das Schloss zu dem Schlüssel finne. Aber, ach, kommt das Kleevieh wieder angeloff. So. Guck mol, das Ding kenne mer nochmol kaputt mache. Aber do singt doch eener. Wer singt dann do? Hier? Hier irgendwo. Do unne vielleicht, hä? Jetzt is natürlich die Frage, wie komm ich do runner, ohne dabei zu sterbe? Vielleicht hier? Ja, das sieht gut aus. Oder? So. Ach, die Viecher, die rege mich aach uff, du, die, wo do in de Luft rumflitze, ey. Jetzt awwer mol ohne dumm. Das mit dem Singe. Ha, was gibt denn das, wenn's fertig is? Macht dich mol locker. Is das do de Obermacker von dene oder was? Scheibe Fleisch, alla hopp. Jetzt hammer awwer das Rätsel, wer do singt, jo noch immer net gelöst, ne? Awwer do hot doch ewe jemand gesungen. Oder er hot jetzt uffgehert mit dem Singe. Ach, dann komm her, wenn du unbedingt sterbe willsch. Ja, jetzt hot's Singe uffgehert, oder? Is denn das do driwwe eigentlich für e Turm? Das mischt mer eigentlich, obwohl das kennt ach do der sin. Oder is es der? Is es der do? Oder is es das Ding hier? Weeß ich jetzt net. Nee, das Ding is es net, ne? Das is hier. Gut. So viel sieh ich jetzt do owwe halt nimmi, ne? Scheint jetzt so ziemlich alles abgegrast zu sin. Is jetzt schon schad, ne? Ich hätt mir jetzt so e bissel mehr erhofft, awwer jo, gut, ne? Dann kennt mer theoretisch gucke, ob mer do mol runnerhupse. Un hier, ja, genau, so, ja. Un dann hier anne. Ja, ja, ja. Ach, was is das dann wieder für Kram, du? Wo kommen dann überhaupt die Blitze do her? Das is, war mei Ernscht. Ich wollt wisse, wo die Blitze herkomme. Komme doch net von dene Fledermäus do, oder? Also unabhängig davon war ich jetzt hier auf jeden Fall aa noch net. Ah, wo kommen dann die fucking Blitze her? Alter. Das is Thors Hammer oder was? So. Jetzt is die Frage, versuche mer do runnerzukomme? Oder gucke mer noch in die anner Richtung? Kommen die vom Baam? Nee. Ah, das is komisch Geschicht, das do. So, uff der Seit is awwer de Tod. Ah, fuck. Ach, das is mit dem Pferd so ungelenk, ey. Wie komm ich denn jetzt an mei Seele wieder dran? Hier hin. Gut, nur wie weit mer do jetzt mit dem Pferdche galoppiere müsse, bis mer an de Seele sin. Sieht mer das do uff de Kart? Alter, das is jo am Arsch der Welt. Awwer ich würd sage, mir organisiere uns jetzt mol die Seele. Is das do hinne, was do so schimmert? Is das annere Ort der Gnade? Ware mer dort noch net? Mir organisiere uns jetzt mol die Seele un dann gehn mer mol uff vorne noch mol ins normale Gebiet quasi. Dort war ich doch schun emol, oder net? Nee, verlorene Gnade entdeckt. Lost Grace wahrscheinlich, ne? Ah, guck mol eener an. So. Misst ich do hoch, oder net? Das würd jo dann heeße, jetzt muss ich do wieder 30.000 Meter Umweg mache, für dort hochzukomme. Nur um... Jo, ne? Guck das an, ne? So, wo hängt der? Keiner kann's mehr sagen. Ja, es hätt schun kenne direkt wieder schief gehe. So, genau, do owwe war de Turm, das is, glaub ich, schun mol net ganz schlecht. Obwohl ich glaube, hier rechts hoch muss. Ja. Sag mol, war ich bei dem Knilch do schun emol? Wo zeigt der hin? So gradaus? Wahrscheinlich do unner dem Torbowe, hä? Hier irgendwo. Ja. Ah ja, guck mol, do unne in der Eck. Ah ja, gut. Wart, nee, pass uff. Müsse mer das zuerscht mol hier markiere. Un dann müsse mer jetzt gucke, wie mer an unser Seele komme. Do führt jetzt kee Weg dran vorbei. Es wird grad schwierig genug. Ja, okay, in die Richtung. Ja, ja. So. Un do geht's jetzt die Schlucht runner, oder was, ne? Es is halt schun schwierig. Ah. Ich wollt dich jo am Lewe losse, awwer so Faxe kann ich jetzt net gebrauche. Ich will mei 13.000 Seele hole. Oder Rune. Ich mein, das is immerhin, is das e Level. Ach, verdammt die Scheiße, ey. Das fucking Pferd regt mich aach uff, ey. Dass das net emol langsam mache kann. Komm, wo muss ich anne? Ja, do hon ich doch vorhin aa e Markierung gesetzt. Die is uff emol fort. Kennt ich mich jetzt schun widder uffrege, awwer richtig uffrege. Ach, der is awwer ach so saudumm, ey. Der muss doch jetzt net jed Kante runnerhupse, nur weil se Kant is. War der Knilch jetzt? Ja, do unne. Kennt ich mich do jetzt wieder uffrege, ey. Ach, ey, ich kennt mich so uffrege. Was is das jetzt? Und direkt e Nebelwand. Brauch ich Steinschlüssel. Gut, die hon ich jo. Alter, hon er den Angriff alleweil gesieh? Mit dem Angriff hon ich jo gar net gerechnet. So. Ach jo, do sin wieder so Viecher, die in eener Tour uffsteie. So. Die bleiwe die dann ach beim dritte Mol leie, oder? Oder steie die unendlich oft wieder uff? So wie's aussieht, steie die unendlich oft wieder uff, oder? Ah, nee. So, okay. So, jetzt geht's do unne weiter. Ja, do, das is wieder abgeschloss. Natürlich. Was noch? So. Och, jo, natürlich. Das is jetzt halt schon nervig, weil die Viecher muss ma halt 50 Mol druffschlage. Und dann gewwe se quasi ach noch so gut wie nix. Oder muss ich quasi druffschlage, wenn se so an de Wiederbelebung sin, dass se dann quasi direkt quasi jetzt so, ne? Das kennt natürlich ach sin. So. Das do sieht ja ach wieder sehr einladend aus. Ach, ajo, do kommt noch eener von hinne. Ja, ich mein, ich han hier nix zu verliere, ne? So, reicht das? Ach, wo kommt dann der her? Bin ich net von do hinne komm? Nee, ich glaab, ich bin von do owwe komm, ne? Was gibt's do noch? Nix. Also, hopp. Gut, dann muss ich jo wahrscheinlich do lang. Ja, do muss wahrscheinlich ach von beide Seite gleich wieder uffsteie. Was macht denn do so Krach? Do macht doch irgendwas Krach. Aha. Aha. Das kenne mer jo schon. Gehn mer zuerscht mol do rin. Ei, natürlich. Zuerscht das Ding do hole, Menschenknochensplitter. Kä Ahnung, für was gut is, awwer mir hon's. Oh, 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 oh. Grad so geklappt. Grad so geklappt. So, do tut sich bestimmt aa glei widder eener uffsteie. Natürlich. Was noch? Ach, das is jo Ding. Wenn ich do druffschlaan, geht das runner. Ei, das han ich jo jetzt net gewuscht. Geht das von allee widder hoch oder bleibt das dann unne? Un mo ganz anneri Sach, wenn ich do druff gehe. Un dann kann ich jo do hochhupse. Geil. Wo bin ich jetzt? Warsch du schon mo? Ich bin jetzt grad so e bissje lost, muss ich saan. Awwer das fand ich jetzt widder ganz lustig, ne? Dass ich dann do jetzt uff die Säul druff kann. Un dann hier hoch. Is do mei Hewelche? Sauber. Also das is jetzt grundsätzlich schon emol gut. Jetzt müsse mer awwer do unne gucke, do war jo noch dieser eene Feuer-Gedöns. Das heeßt, do müsse mer jetzt hier schon zumindeschtens mol gucke, wo der annere noch hingeht. Was is jetzt? Hallo? Ja, es is gut. Do kam doch ach Feuer vor, oder net? Do. Kam doch kee Feuer. Ich könnt schwöre, do kam vorhin ach Feuer. Oder kam ich do her? Alter, do sieht awwer ach wirklich alles gleich aus widder. Ja, das do hon ich jo ingesammelt. Das heeßt, von do schein ich jo gekomme zu sin. So, dann bin ich do, genau. Hab ich mich do drin versteckelt. Dann war ich hier. Un do driwwe war ich noch net. Do steiht doch bestimmt noch eener uff. Zwee, drei, vier. Kann natürlich sin, dass das kee so Feuersäul war, wo ich gedacht han, ei, do kommt jo ach Feuer, sondern dass das der Trottel war, der von owwe sei Shit runnergeworf hat, ne? Nein! Ach, jo, verdammt die Scheiße. Komm nochmol runner, hopp. Ach, jetzt bin ich runnergefall. Wo bist du dann? Kann ich dene wenigstens mol verdruschple, da muss ich mich do owwe ach nimmi so beeile. So. Kenne mer do druff hupse. Bitte net runnerfalle. Un dann. So, wo war dann das jetzt? Hier vorne. Rechts, links, rechts, links, gradaus. Hier. Gut. Kenne mer uns jetzt äfach runnerspringe losse, jo. So, das do owwe war de Ingang, oder wie war das? Wo is denn jetzt die Tür? Die werd jo wahrscheinlich do direkt irgendwo um die Eck sin, oder net? Ich hab kee Plan, wo ich do bin un wo ich herkomme, ey. Ah, nee, das war die Feuersbrunst. Do muss ich in die anner Richtung. So. Hier ums Karree. Ah ja, hier sin mer doch dehääm. Jo, was soll ich sage? Mir gehn jetzt einfach direkt gucke un dun net vorher noch emol uffülle, weil ich han nämlich kee Luscht, do jetzt glei widder zu gucke un zu mache. Bimmle mer's Gleckche. Dann kannsch du schun mol gucke, was der do hinne macht. Un dann mache mer weiter. Friedhofsschemen. Nee, beame hon ich gar kee Bock druff. Ah jo, was noch? Jawohl. Alter, lass mich doch mol wegspringe, ey. Ich meen, also vertraan dut er net viel, awwer das Rumgebeame do, das dut mich jetzt schun widder ufrege. Grad bei meinem mega schnelle Schwert. Das is halt schun dann so Sach, ne? Ach, kenne mer do irgendwie einfach durchlaafe ohne... Ach, wo bin ich denn jetzt widder? Ich will mich do gar net großartig ufhalle, ich will direkt do her. Laafe die mir no? Steht nämlich jetzt, pass uff. Un zwar hier, de Oleg. Oleg, zeig mol, was du kannsch. Muss ich nur in die richtig Richtung. Ach, de Oleg geht net, oder was? Der klare Käs. Was is denn das do für Aktion gewes? Ah jo, un 30.000 Schläg uff eemol. Alles druff. Jawohl, hoscht gut gemacht. Ach, shit. So war der jetzt richtig geil, du. Ey, willscht jetzt net mich abschieße, oder? Asche von Luddel. Luddel. Der Kopflose. Kopflos. Naja, naja, naja. Wenn der dann kopflos agiert, das bringt mir dann ach wieder nix. Gut, jetzt misst mer awwer do doch eigentlich so ziemlich alles abgehandelt han, oder? So, das hammer gemacht, ne? So, das hammer eigentlich alles gemacht. Was war 'n das do? War das e Versehen oder war das Absicht? Ja, das sollt mer vielleicht mol gucke gehe. Die Eins. Die wär dann wahrscheinlich do drüwwe. Es regt mich noch immer uff, dass ich jetzt die 13.000 Dinger verlor un das wär wieder e scheener Level gewes. Jo, das Ding do is im Niemandsland, das kenne mer lösche. Ich hab jetzt awwer noch immer net rauskriet, was das für e Gesang do is. Ach, das is das Vieh do unne, hä? Jo, wahrscheinlich. Gut, jo, was weiß ich, du, das Eck, du, das sieht jetzt relativ gut gesäubert aus. Jetzt würd ich sage, jetzt gehn mer nochmol do owwe, weil uff die klää Insel do newe muss mer jo aa noch irgendwie komme, oder net? Das misst doch dann do irgendwo runnergehe, oder wie is das? Dass mer jetzt quasi do so runner. Is das zu hoch? Geht das? Ah, das misst doch gehe. So, un dann do als weiter runner. Gucke mer, ach, hopp. Gucke mer do mol kurz um die Eck. Do is awwer so nix. Geht's do noch weiter runner? Ich weiß net. Das sieht net richtig aus. Geht's schon irgendwie runner, ne? Do vorne. Genau. So, hier is links. Genau, ja, so is das schon mol ganz gut. Stellt sich die Frage, ob mer über die Tour weit genug runnerkomme. Misst mer eigentlich do druff springe kenne. Ja, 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 ja. Gut. Bis ganz runner. So. Tun mer so erscht mol de Strand e bissje uns angucke. Was geht do ab? Guck mol, do is e Händler. Ich han natürlich kaum Kohle für den. What do you need? I don't want any trouble. Breitschwert. 117 plus 22. Handbuch des Rüstungsschmieds, ja. Eisenrundschild. Das. Keule. Pfeil. Was is denn das? Globuli. Stimulierende Boli. Das gibt's jetzt natürlich schon wieder geile Sache, ne? Jetzt is halt wieder die Frage, ne? Hopp. Inventar. 181, 65, 114, 51. Kritisch, löst Blutungsschaden aus. So, was war das jetzt mit dem Breitschwert do? Kritisch, passive Effekte hot's net. Also wenn ich das jetzt richtig sieh, bringt mir das so viel net. Und das Schild hier? 74. Was is mit meinem Schild? 77, ja, das bringt mir dann jetzt hier so schon mal nix. Sei denn, es kennt natürlich sinn, dass mei Schild schon ufgerüstet is, dass das deswege e bissje besser is, ne? Nö. Zumindestens hat jetzt nix gestann von Level plus 1 oder so. Gut, do hinne sin so paar Keuleschwinger, die nix aushalle. Ware mir do eigentlich schon mal an dem Strand? Hey, ich weiß net, das sieht halt alles ähnlich aus, ne? Awwer do hinne, do kann ich mich doch irgendwie dran erinnere, wo's do einfach 30.000 Johr im Kreis rumging. Wo ich mir gedacht han, das muss jo aa irgendwas heiße, dass do irgendwie was gibt, ne? So. Awwer do is nix gewes. Ich bin do jo rumgehupst, do war so nix, ne? Das versteh ich halt net, was das do jetzt heißt mit dem Rundgelaafe do. Ja, gut. Was mer ja eigentlich ach mache wollte, war do vorne gucke, ob mer auf die Insel komme. Wahrscheinlich, awwer jo widder mol net. Wenn mer jetzt do mol so e bissje gucke. Do geht's relativ schnell in de Dod. Hier auch. Do geht's e bissje weiter, awwer dann hier, ne, do is es dann ach schnell vorbei widder. Do war der Händler. So, ne? Das heißt, do komme mer jetzt hier so direkt net rüwwer. Do is das do ener zum Verdruschpele. Ah, nee. Wie komme mer do drüwwer uff die Insel? Guck mol, do is noch e Höhl. Do hinne is noch e Wasserfall. Wo war der Kolleg? Sa mol, das do is doch so e Hupsding. Reicht das, wenn mer hier... Ah, fuck. Falsche Taste. Ach, ajo. Ah, gut, er kriegt jo kee Schade, wenn er do das Ding do hat, ne? Wow. Hoch hinaus. Awwer wahrscheinlich is jo so gedacht, dass du do owwe druff springe kannsch, oder net? Also richtig scheen do owwe druff. So is es doch hundertprozentig gedacht. Jetzt wär natürlich die Frage, wo war 'n das jetzt? Dieses Wirbelding. Unne is der eine Strand. Ah, ich muss doch irgendwie do drüwwe uff die komisch Insel komme. Wart emol. Do sieh ich doch, wie das do is mit dene. Das is zu weit do dazwische. Do kann ich jetzt net einfach rüwwerhupse. Das heißt, ich muss hier dann irgendwie do rüwwer teleportiert werre, oder net? Ach, muss ich jetzt wirklich den ganze Shit wieder runnerlaafe? Nur, damit ich das hier noch emol ausprobiere kann. Die anner Idee, die ich gehat hab, war jo, dass ich quasi mit dem Springding do rüwwer springe kann. Das is zu hoch. Awwer das hat mich irgendwie hauptsächlich in die anner Richtung geschickt, ne? Was geht mit dir ab? Irgendwie hab ich so manchmal das Gefühl, als wär die Steuerung so e bissje zeitverzögert, muss ich sage. Gut. Do müsse mer halt widder de ganze Strand entlang. Gut, de Strand entlang is weniger das Problem, ne? Das größere Problem is, do halt irgendwie erscht mol runnerzukomme. Du kennst am Strand, du kennst aach irgendwie mehr so Höhle. Ah, kaum sah ich's. Ich wollt grad sage, du kennst aach irgendwie mehr Höhle un Gedöns gewwe. Un dann reit ich grad an eener vorbei, die Küstenhöhle. Das is gut, dann hammer nämlich gleich aach net so weit hier runner. Ah, is wieder so duschter do. Ach ja, was hammer do? Ratte? Nee, kee Ratt. Ja, do is noch so Vieh. Das is schon, wenn's so dunkel is, is es gar net schlecht, hier die Anvisier-Dings do zu mache. Weil dann siehsche nämlich, is do vielleicht noch jemand. Wo geht's do anne? Alter. Geht's jetzt einfach wieder zurück oder laaf ich jetzt woannerscht anne? Ich hab keine Ahnung, wo ich hier bin. Un do bin ich, glaab ich, runnerkomm. Ja. Ach, do is noch so Vieh. Guck der's an. Un noch eens, hä? Natürlich. Wie se sich do hinner de Steen versteckle. Hass ich immer wie die Pescht, wenn se da meene, sie kenne sich do versteckle un dann so von hinne ins Kreiz rin hupse. Istvan. Ah ja, du. Wenn mer das schon Angebot kriegt, dann hört sich das hier so an, als wär das sinnvoll, dene zu rufe, ne? Es is jetzt die Frage, is... Ah ja. Sag mol, warum treff ich denn dene net? Hat das irgendwie Bewandtnis? Wo is der anner Knilch? Ah, do. Das macht schon Spaß, ne, wenn mer do so Gastkämpfer hat. Meine scheene Bogeschütze un ich mit meinem Schwertche. Das is dann schon e geil Sach. Schneiderwerkzeug. Nähnadel. Danke, Isfatan, oder wie der heißt. Aber ich kann mer jetzt so Namen oder so net bemerke, ne? Kann ich vergesse. Ja, gut. Der anner Kolleg is aa wieder fort. Jo, losse se mich grad wieder allee. Kannsch du wieder allee rumschlappe. Guck mol, do komme mer zurick. Aber do gibt's doch aa noch was, oder net, hä? Oder geht's do jetzt einfach wieder retour? Ach, ajo. Sonst scheint do keiner zu sin. Aber ich heer do doch noch jemand. Ja, der komische Doppelkämpfer, du, der hat jetzt aber net viel Gedöns geb. Also viel Ruine. Ruine. Rune. Also es war jetzt wirklich nur e Handvoll. Bin ich jetzt vielleicht auf der anner Insel? Ja, oder? Geil. Geil. Pferdche, Fritzche, komm mol her. Das is jetzt mol richtig geil. Die Frage is jetzt halt, tot. Ah, doch net, Gott sei Dank. Material einsammeln, vielleicht is das jo was Neumodisches. Nee, fleck die Sonneblume. Ah, do bin ich rauskomm, ne? Un do owwe is hier so Ruine-Ding. Das heißt, dort müsst ich dann wahrscheinlich mol hin. Ah, un dort gibt's ach e Ort der Gnade, wunderbar. Das heißt, do kenne mer uns in Zukunft ach dort einfach mol schnell hin teleportiere. Kirche der Drachenkommunion. Sag mol, do war doch ewe... Ah ja, wollt schon sahn. Schon doch die ewe so Dings hie. Gut. Was kriege mer dann do noch Scheenes? Ja. Is bisher jetzt noch e bissje unspektakulär, muss ich sahn. Ich hab mer do jetzt eigentlich e bissje mehr davon erhofft, muss ich jetzt wirklich sahn. Kennt natürlich sinn, dass mir do jetzt noch irgendwas fehlt. Aber das Spiel geizt jetzt so e bissje mit der Information des Was. So, so Drachevieh. Was halt geil wär, ne, wenn ich jetzt das komische Blut oder was weiß ich, was das für e Ding is, wenn ich das nemme kennt, kennt mer das uf mei Schwert druf schmiere. Komm, Fritzi, komm mir do hoch. Jo, Fritzi, gut, Fritzi, gut, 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 gut. Ah, was is do? Kannst du absteige? Was steht do? Im Osten liegt die Kathedrale der Drachenkommunion, ein Ort, an dem sich die Kraft der Drachen sammelt. Osten. Wär do. Hä? Ich bin doch ewe do runnergang, do hot doch gestann, dass do wär die Drachenkommunion, oder net? Noch emol. Komm ich denn do jetzt rin? So. Es werd jetzt wieder net angezeigt. Ah, guck mol. Wenn ich do so e bissje wegreite, krieg ich's dann angezeigt. Nee. Krieg ich das uff de Kart angezeigt? Ach net. Doch, doch. Ach, Kirche. Un das annere is die Kathedrale. Ah, okay. Un im Osten wär die Kathedrale. Jetzt müsst mer wisse, wo is Oste? Wär hier. Pilgerkirche. Hier bin ich aber, glaab ich, schon überall so ziemlich durch. Do war jetzt hier so viel net. Was is das für e Ding? Täuferkirche. Was is das? Vierte Kirche von de Margarite oder wie se heißt. Gut, diese Kathedrale han ich jetzt, glaab ich, noch net gefunne, ne? Oder wart mol, was war das? Vom Drachen verbrannte Ruinen. Sin die dann vielleicht hier irgendwo in dem dunkle Gebiet? Ah, do bin ich jo aa schon an relativ viel Stelle so rumgehupst. Das Gebiet, do misst ich vielleicht schon noch so e bissje mehr, so e bissje mehr uflevele, ne? Do bin ich, glaab ich, noch e bissje schwachbrüstig davor für das Gebiet. Mir mache uns do hinne mo Wegpunkt hin. Un dann dun mer mo dort hinne flitze. Ich mein, irgendwas gibt's dort jo ach. Wahrscheinlich de Tod, awwer egal. So, is das jetzt de Eenser? Ja. Gut. Ich würd eigentlich ach gern noch mo ach e Level ufflevele. Es regt mich so uff, dass ich dene Scheiß die 13.000 Rune verlor han. Das wär wieder e schöner Level gewes. Un ach wieder so strohdumm verlor, ey. War do net ach irgendwo so Ort der Gnade? Bestimmt irgendwo so Ding. Guck mol, do hinne is se jetzt zum Beispiel ach noch e Kirch. Oder Turm, was auch immer. Dann gehn mer zuerscht mol dorthin gucke. Wär jetzt saulustig, wenn das genau das Ding is, was mer die ganze Zeit gesucht han. Also seit 2 Minute. Ah. Husch. Wie siehst du aus? Wie viel verdrägst du? Uff jede Fall mehr als ich. So wie's aussieht. Ja, so sieht's aus. Ach, meine Kollege kann ich ach net rufe. So, gibt wieder e zähe Angelegenheit. Das seh ich jetzt schon komme. Mit meiner Angsthase-Taktik. Wissen er, wo ich Bock druff han? Ah, fuck. Ach, nee. Shit. Nein! Was war denn das? Der gute Hand of Blood, der hat ja aktuell so Reihe. Spielt er Dark Souls 2. Un do dut er jo quasi, wenn er stirbt, muss er irgendwie, kä Ahnung, Strafe mache. Zum Beispiel gepeitscht werre oder so Shit. Is richtig lustig. Also kann ich empfehle, sich anzugucke. Ah, vielleicht sollt ich dem mo noreite, hä? Un das jetzt mit Elden Ring, das wär schon aach lustig. Wo jetzt? Tut der jetzt immer hin un her springe? Schon gedacht, der tut mich jetzt irgendwo hinführe. Kriegsasche, giftiger Nebel. Das is natürlich aa net schlecht, ne? So, jetzt muss ich wieder gucke, wie ich dort hochkomm. Ich glaub, ich war net hier zu der Eens gang, sondern ich bin hier rechts hoch irgendwo. Welche, die Kathedrale des Drachen, oder wie er's genannt hat, is im Osten. Das is halt aach wieder so unheimlich unspezifisch. Wo war 'n das jetzt? Och, kennt ich mich schon wieder uffrege. Dort hinne. Was sin das annere dann do für Türme un Gedöns? Ah ja, do owwe sieh ich's grad. Was sin das do eigentlich für Dinger? Kann mer do aa druffschlage oder is das... Nee, das is so gewollt. So, jetzt schnappe mer uns zuerscht mol unser Seele. Oder Rune. Kenne mer do jetzt net einfach irgendwo über die Mauer hupse? Guck mol, zum Beispiel von do hinne, einfach do rin. Zack, tschüss. Do sieht er uns hier noch net emol. Kathedrale, genau. Ei, die hammer doch gesucht. Das ginge jetzt deutlich flotter un schneller, als ich gedacht han. Is der jetzt fort? Net, dass er do jetzt gleich irgendwo... Okay. Ach, jetzt brauch ich do irgendwie was. Flammenodem. Kann ich wieder nix davon mache. Is doch jetzt. Ach, guck mol, do is noch was. Oh, das hab ich jetzt gar net gesieh, dass do. Gut, awwer dann wär's halt wahrscheinlich sinnvoll, wääß ich net. Ja, komm, hopp, mir mache mol Markierung do hin. Kä Ahnung, do das. So, un der anner Knilch, den würd ich jetzt schon aa noch gern verdruschpele. Wo is denn der jetzt? Das jetzt so einmalige Aktion gewese, oder was? Ach, do is er jo. Hämmer beide vorbeigeschlaa, ne? Un wieder. Jawohl. Gut, hoscht das gemacht. Aha. So, Wirbelwindche hot er aa am Start. Do muss mer ja schon quasi schon uff halwer Streck aushole mit dem Schwert, um net zu treffe, wenn mer do is. Komm, dann spring halt mol weg, du. Oh, Feuer kann der aa mache. Der hot jo einiges am Start, du. Ach. Ich muss. So, jetzt awwer. So. Gut. Meine Güte. Ja, 900 oder was er gebt hot. So. Was is das do hinne fer e Vieh? Is das eener zum Verdruschpele oder eener zum Schwätze? Eener zum Verdruschpele. Ach, wieder so komischer Ritter, ne? Ah, mei, oh. Mei Bään dun do immer so e bissje mitzucke, ne? So als mischt ich quasi. Ach, Scheißdreck. Als mischt ich quasi das Pferd so, ne? Bissje no links, no rechts un so. So, wo sin mei Seele? In der Richtung. Alter, bis der uffsteiht, ey, das gibt's gar net, so was. Uff jede Fall wolle mir mei Pferdche zurick han. Müsse mer doch schun, jetzt müsse mer Prioritäte setze. Jetzt müsse mer zuallererscht mol unser Rune hole, bevor mer uns dann noch emol um dene Ritter do kümmere. Wo sin die dann? Müsste doch eigentlich, ah, do. So, jetzt. Ne. Hopp, jetzt. So, jetzt kenne mer nochmol gucke, wo er is. So, pass uff. Wohin laaft er rum? Das is schun, also immer noch gewöhnungsbedürftig, dass er nur links schläht, quasi mit rechter Maustast un nur rechts mit linker. Ich mein, irgendeiner muss sich das hier überleht han, ne? Ach, fick dich doch, ey. Der hat, guck mol, der hat überhaupt kee Energie un nix mehr gehat, ey. So, wo sin mei Seele? So. Ich han immer so das Gefühl, als gäbe die quasi beim erschte Mo mehr Rune als dann bei de annere Mo. Ne, jetzt guck das an, wo er do wieder in de Eck hänge dut. Der is schun net eenfach. Du mischt halt eenfach es Schwert un ich, mir müsste eenfach noch e bissel ufgelevelt sin, dass der, weescht, was hot denn der ach für e Reichweite mit seinem komische Schildschlag, du? Ah jo, guck der's an, ey. Is awwer schun eklig. Sturmangriff halten und links. Das jetzt so viel helfe dut, wo hupst der dann erum? Wo sin dann mei Dosen, mei Dinger? Okay, mol gucke. Schleich mol e bissje do rum. Vielleicht kenne mer mir vun hinne eener ins Kreiz rin dolche. Ja, genau so hab ich mir das vorgestellt. Alter, welche drei Schläg und ich bin weg? Das gibt's doch net. So, hier sin unser Rune. So, wo bist du jetzt? Ja, natürlich. In de Luft trifft er mich aa noch. Wo trifft er mich do net? So, jetzt awwer. Un Schlag. Un Schlag. Un Schlag. Jetzt kann er sich aa noch beame, ey, was kann der noch alles? Ach, do hab ich widder net frieh genug gedrickt. 623, das is, find ich, viel zu wenig für so Gegner. So, un do um die Eck war der anner Held, ne? Was dut der do bewahre? Ach, in de Luft widder getroff, du. Wo kommen jetzt eigentlich mei siwwe Fläschcher widder her? Han ich do noch nix abgezoge gehat bei dem? War schun so gut. Kaum zu glaawe. Ah. Wow, das war knapp. Das war schun knapp. Uh, das war aach knapp. Zumindeschtens hat sich's knapp angeheert. Ach, das war's Schild. So e Pech awwer aach. Das war, glaab ich, kee Schild. So. War's das? Han ich schun widder net gesieh, wie viel das gebb hot. So, awwer irgendwas muss der doch do eigentlich bewacht han. Geht doch gar net annerscht. Gut, so wie's aussieht, hat er nur die Aussicht genoss. Hat sich do driwwe Baam angeguckt. So, jetzt pass uff. Das do Ding hammer jo geklärt. Jetzt hatte mer doch do noch die Eens, ne? Das war das, wo mer eigentlich anne wollte, ne? Jo, rüber mol dorthin flitze. Ah, wart emol. Ware mir dort vielleicht schun emol? Irgendwo hatten se jo mol so Riese von irgendeem Berg was uff de Kopp gschmiss. Gut. So, was is dann das zum Beispiel für e Vieh? Wow. Alter, wie schnell is dann das Ding? Oder is das e anneres? Sin das zwee unnerschiedliche gewes? Hier, Schlabbertränkche. Ah, jo, sin's zwee unnerschiedliche. Was soll dann der Shit jetzt? So hammer net gewettet. Wow. Das is arg unübersichtlich mit dene zwee uff eemol. Eener tät mer grad reiche. Un vor allem, warum kann der mich in de Luft snacke? Komm, noch e Schlag. Jawohl. Alter. Die hän mich alleweil e bissje zappelig gemacht, muss ich echt sage. Weil do mit dene zwee uff eemol, do han ich jetzt net gerechnet. Un vor allem dann so fliegendes Ding un dann noch so komischer Hund oder was es war. Un is noch so Dinosauriervieh, ne? Das is doch e T-Rex. Is do irgendwo was? Gefällt mer net, dass du. Ich formulier's mol so. Wenn die oscherige komische Rabe, Vogelviecher. Nein! Ach, das muss mer doch ach mol eener sahn, dass do runnergeht, ey. So, genau, die Dinger, die hass ich. Wo du alles so mit Flügel, wo dann hochhupst und fliehe kann. Alter, wie komm ich denn dort jetzt wieder an, ne? Ohne Zwischenzeit zu sterbe. Wenn ich jetzt, is wahrscheinlich gleich schon wieder herum, wenn ich do aus Versehen irgendwie runnerfalle. Alter, ich hab doch kee Plan, wie weit das weg is. Gut, wenn ich jetzt hier runner, ja, das kriege mer hin. So, un do war jetzt wirklich, ah ja, do, ach, guck, do owwe, den han ich nicht gesieh gehat. Kenne mer e Boge um den drumherum mache? Kriege mer das hin? Mer irgendwie so links hinner dem. So, de Terminator-Schädel nemme mer noch mit. Apropos Terminator, das kennt mer ach noch mol gucke, ne? Han ich schon länger nimmi geguckt. Aber theoretisch kennt mer das ach noch mol gucke. Ich glaab net, dass mer do dene so von hinne. Ah, guck mol, do unne is noch so Baam. Un do hinne sin mei Seele. Das heißt, am liebschte wär's mer, ich würd do zuallererscht mol die Dinger hole. Hat er's natürlich wieder net geholt, ne? Is klar gewes. Ah, fuck. Nee, komm. Ja, gut, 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 gut. Zuallererscht gehn mer jetzt mol do das Ding hole. Kenne mer nämlich ach gebrauche. Ach, das sin unnerschiedliche Viecher, hä? Ach, un noch mit rote Aue, ey. Alter. Fickt eich doch, ey. Alter, was sin das dann für Viecher, ey? Ich bin ganz ehrlich, ich glaab net, dass das Spiel vorgesieh hat, dass ich zum aktuelle Zeitpunkt an dieser Stelle hier bin. Schwelender Schmetterling. Do, dovor han ich jetzt den Umweg do gemacht. Was is das do? Au, das tut weh. Unabhängig do devon hocke mir uns do jetzt mo an, ne? Dann hammer do nämlich aa der Gnade in de Näh. So. Jetzt kenne mer nämlich do nochmo zurick. Jetzt kämpfe die, glaab ich, gegenanner, ne? Das is natürlich gaddings. Kann ich nämlich von do owwe mo grad e bissel zugucke. Ich würd jo dene Ritter helfe, ne? Awwer dann greife se mich do nur an. Un so macht sich das ach ganz gut. Do kenne die sich gegenseitig verdruschple un ich krieg die Rune. Ja, guck, wie's hochgeht do unne. Es geht alles hoch. Zieht er jetzt glei mich un kommt do hoch. Ah, guck mol, die Aussicht is awwer aa net schlecht, oder? So. Ach, weescht du, wenn ich mir jetzt iwwerleg, do muss ich jo aa noch iwwerall anne. Bin ich do noch Seele oder bin ich do jetzt zu weit weg? Ah, fuck. War das vielleicht e bissel dumm jetzt? Gut. Gucke mer do mol noch e bissel zu. So macht Seelefarme Spaß, ne? Quasi wie Kino. Ich gucke zu, wie die sich verdruschpele un ich kriege quasi de Benefit. Jawohl, geb em een. So machsch du das gut. So, der Ritter do. Wer is dann do jetzt gleich do? Der Ritter oder das Vieh? Guck mol, bei mir zieht das Ding viel mehr ab, wenn das mich angreift. So, dann wäre die zwei aa erledigt. Geh mer do riwwer, wo noch gucke, do druschple sich aa noch welche. Nemme mir alles mit, do kenne mir nix. Alles druff uff dene Peter do. Alles druff. Jawoll. Geb em. Ach, spring. Ich wollt grad sage, spring doch weg. Ich wollt mer halt do dene dappische Todekopf noch hole, awwer das war jetzt. Was is dann do jetzt näher? Do weeß ich zumindeschtens besser, wo's is. Ja, jetzt sin die awwer jo alle gar widder do, ohne dass die sich gegeseitig verdruschple. Das is natürlich aa widder scheiße jetzt. Gut, ich kennt natürlich eenfach do mol schnell durchflitze. Komm, hopp, das packst du doch. Fritzje. Och, Fritzje. Ach. So, jetzt widder. Gut, die scheine sich doch widder gegeseitig zu verdruschpele. Jetzt muss ich mol gucke. Wo sin die dann? Seh ich die vun do? Ach, do hinne, mitte im Kampfgebiet. Mol gucke, dass ich do so kleiner Bowe drumrum schlan. Kann ich mer dene Shit hier hole? Dann kennt ich jo hier mol noch e bissje gucke. Is awwer net viel am Start, ne? Dann gehn mer schnell widder zurick, damit mer die ganze Rune krieche. Ich Ich muss nur uffpasse, dass se mich net entdecke, ne? Un dann meene, sie kennte uff mich druffgehe. Gibt das genauso viel Rune, wenn die die kaputt mache, als wie wenn ich das mache? Un die Ritter verteidige jetzt die Bursch do hinne vor dene komische Hundeviecher, oder wie is das? Ich meen, ich würd dene jo helfe, wenn se mich dann do noch net kaputt mache würde. Boah, wer hat do ringehau? Ah, die siehe schon so e bissje aus wie T-Rex, ne? So Mischung aus nem Hund un nem T-Rex. Oder wie mir nem Wolf. So, schon mol die Reihe so ganz kleines bissje lichte. Vergleich im Anschluss. Das Feuer, du, das stört mich halt e bissje. Gut, uff mich solle se jetzt eigentlich net druffgehe, ne? Ach, ich bin einfach zu bleed do davor. Jawohl. Gut. So, jetzt gucke mer mol. Do owwe hon sich jo aa noch welche geschlaa. Do gibt's doch aa noch e Haufe Rune, die mer absahne kann. Gut. Oh, Leiche plündern. Was gibt der mer dann? Helm. Ah, die mit den rote Aue, die sieht schon fies aus, ne? Wie so Roboter-T-Rex oder so. Aber die Ritter, du sich, find ich, gut gege die schlaan. Also, wenn mer jetzt mol bedenkt, dass wenn ich do druff schlaan, sind se in zwee Schläg fort. Un wenn die uff mich druff schlaan, aach. So. Komm, ich han eich jetzt extra geholf, dene kaputt zu mache un als Dank schwaden er uff mich druff. Das is doch Scheißdreck, is das doch. So. Puh. Jetzt gehn mer mol do hinner, do kenne die sich aa noch e bissje gegenseitig verdruschpele. Hauptsach, mir kriege die Rune davor, ne? Sa mol, hot do ewe so was hochgescheint, als kennt mer do was insammle? Nee. Wow. Gibt das, wenn's fertig is. Ja, genau, du, das Vogelvieh kenne mer grad aa noch, nee, net ich, das Vogelvieh. Do hinne, nee, do hinne is das. Ach, das Vieh, das is so eklig, ey. Das glaawe mer gar net. Zwee Hackedinger un fort bische, ey. So, wo sin dann die ganze Soldate do? Komm, do. Ich bring deine mit. Un do kannsch du dann druff schwade. Genau. Ihr kenne eich gegenseitig verdruschple. Uh, der hot noch viel Energie, der Vogel, muss ich sage. Es is nur noch ee Ritter, das werd wohl nix gewwe. Guck mol, do unne hupst aa noch eener rum. Komm, helf deim Kolleg mo. Laaf doch jetzt net do unne fort, helf dem doch mo. So, hab ich jetzt beide uff eemol fort geschafft. Das war wieder mo so clever Aktion von mir, wenn ich nur immer so gut un clever wär, ne? So, jetzt pass uff. Jetzt is do unne hier noch eener, do kriegt der aa noch e Schlag ab. So, zack, mit seiner Trompet. Net, dass der jetzt gleich wieder Kollege holt. Jetzt kenne mir doch do aa in Ruh mo e bissje gucke. Die Mauer, guck mo, wie se glieh dut, hä? Es is halt, ne, eigentlich, do unne misst noch de ganze Strand ablaafe, ne? Do hunsch natürlich wieder. Sag mol, do war ich jo schon, oder? Jo, das Ding han ich schon. Kenne mer do in de Belagerungsturm rin? Rin, weiß ich net, aber auf jeden Fall kenne mer do Leiter hochgehe. Schießt do owwe noch jemand? Ah, fuck. Ah, nee, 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 nee. Fuck, fuck, fuck. Das war ganz dumm. Uh, das war knapp. Un schun Glick gehat allewei. Es hätt ach kenne bees in die Hos gehe, das do. Pilz. Warum hat der Pilz bei sich? Soll mer doch e Stick von seiner Rüstung gewwe. Un vor allem, weil's halt ach so. Ah. Un vor allem, weil's halt ach so eng. Ah, do is noch so e Held. Un wo komme die dann jetzt alle gar her? Uh, fuck, war das knapp. Gucken's eich an, ey. Alter, muss ich erscht mol durchatme. Was gibt das? Durchschuss-Talisman. Sa mer mol so, wenn er das hält, was er verspricht, dann, oder so wie sich's anheert, dann is das vielleicht gar net mol so verkehrt. So, Fritzje, komm mol her, jetzt gehn mer do mol weiter. Also, das do Ding hammer jo. So, die warte aach wahrscheinlich, bis se mich abschieße kenne, hä? Oh, nee, do is keiner mehr. Ah jo, genau. Ah ja, was noch? Alles druff. Nein! Och, Fritzje, Fritzje. Jetzt sin jo alle gar wieder do. Verdammt die Scheiße. Du koscht Nerve. So, jetzt muss ich wieder gucke, wie ich do an mei Seele komme. Komm, Fritz, gib Gas. Die Seele müsse mer auf jeden Fall jetzt hole. Gut. Ach, wie se dann? Alter, steig doch mol uff, du. Der komische Teleporter, der wird wahrscheinlich aach ausgeschalt sin, weil ich noch net erlaubt bin, eigentlich hier zu sin. Un wo hat er wieder degehe geschlage, jede fucking Baum, ey. Was ich do gern hätt, wär noch mol so Ort der Gnade. Schmiedestein 3, okay. Nemme mer mit. Ja, ne? Aber da sieht mer jetzt schon, die brauche jetzt halt dann die billige zwee und die annere mindestens mo drei Schläg. Das heißt, die sin jetzt schon besser worre, ne? So. Tschüss. Alter, ey. Kann ich do aach hochgehe? Ach, do is ja aach noch eener. Shit. Wow. Do is noch eener. Wo laafe die dann rum, ey? Jetzt muss ich ausprobiere, genau. Recht Maustast is nur links schlage. Sehr intuitiv gelöst. Ich hätt gern noch das Ding, was dort leit. Wahrscheinlich is es hier nur so verschimmelter Pilz oder sowas, aber ich hätt's halt trotzdem gern. Boah, der zieht mer aber ordentlich ab, ey. Guck mol, is dem sei Schild kaputt, aber net durch mei Schläg, oder? Och, komm, weescht was? Kannst du mir do grad e bissje entgegekomme? Dann kann ich eben ums Karree und kann ich mir das Ding hole. Alter, hopp, steht noch langsamer laafe. Was wartsch dann jetzt? Vun do hinne kann ich mich net kaputt mache. Uch, was ein Trottel, ey. Soll doch einfach nur drei Schritt entgegekomme, dass ich mir do hinne das Ding hole kann. Voll so was. Super. Du, davor jetzt die ganze Aktion. Alter. Die wolle wirklich net, dass ich do bin, oder? So, komm, Schlabbertränkche. Ach, kommt jetzt aa noch e Riese runnergehupst, hä? Was mir jetzt als erschtes mache, is do owwe rinhupse. So. Super, jetzt bin ich do extra ringehupst un jetzt gibt's do nix, oder was? Das wär doppelt ärgerlich. Ich weeß gar net, wo, das misst jo der sin, wo dort unne gestann hot, ne? Ah, doch, guck mol, do gibt's was. Was is das? Schmiedestein 6. Gar net so schlecht. Die nächst Frage wär jetzt, wie komme mer do wieder runner? Komme mer do owwe irgend... Ah, guck mol, do sin aach noch. Ja gut, do komme mer awwer owwe uffs Podest, dass uns der Riese gut treffe kann, oder was, hä? Ja, was is dann jetzt, Fritzje? Fritzje, hallo? Ja, wo is dann der Riese? Ajo, guck der's an, du, ne? Kameraführung, einwandfrei. Ah ja, do kommt er. Ach, do is er, der Held. So, jetzt is natürlich wieder die Frage. Ja, das war clever gemacht. Das war clever gelöst. Gut, awwer ich deet sage, es is jetzt net vun Erfolg gekrönt, dort doch mol hochzulaafe. Ja, Kart hammer aach keen am Start, natürlich. Was noch? So, das do Ding, das is jo wahrscheinlich aach deaktiviert, hä? Lässt sich jetzt nicht einsetzen, ja. Wenn net jetzt, wann dann? Net, dass mer do jetzt glei wieder so Ding ins Kreiz geschmiss krieje. Vielleicht sollt ich doch noch e bissje weiter laafe do. Vielleicht bis do her. So, jetzt kenne mer uff jede Fall mo Flasche hammer jo, meen ich, so Ding gefunne. Verstärke war nix am Start, ne? Gut. Stufenaufstieg. Jetzt bräucht mer uff jede Fall Kondition. Solle mer zwee in Kondition mache? Zwee in Kondition. Ja, awwer hier irgendwie Stärke oder Geschick wär vielleicht aa net verkehrt. Oder Kraft. Dass mer mo bissje größerer Lebensbalke krieje do. So. Ah, jo, ich brauch mich jo gar net anzuhocke, fer mich zu teleportiere. Gut, awwer do ware mer jetzt schun mol so e bissje durchgeloff, ne? Das is noch e Nummer zu groß fer uns, das wisse mer jetzt jo. Gut. So, steht so an. Do müsse mer uff jede Fall aa jetzt mol noch an. Un das kenne mer jo mache, indem mer uns do hin teleportiere. Un dann dort retour gehe. Das misst eigentlich noch eher so in unserm Machbarkeitsbereich sin. So, jetzt hole mer uns das Fritzje wieder. Die drei war das. So, die drei. Ware mer do net schun emol? Ich kann mich an so e Held erinnere, der do irgendwie dumm Zeich geschwätzt hat. Halbmenschen. Mhm. Fürst Kennes. Tja. Das weiß ich jetzt natürlich net, wo der is. Ich glaab, ich war hier hochgeloff. Ich mään, dort owwe in der Burg wär ich schun emol gewes, uff jede Fall. So, was is das hier? Bereit für neue Geschäfte. So, na ja. Was is denn do für Kreischerei hinter mir? Das is eher so mei Kategorie, ne? Ey, Schlag, fort sin se. Fertig. Ach, jetzt hot er wieder. So. Komm, wo is der anner? Geb em eener, jawohl. Das do is mehr so mei Kategorie, muss ich sage, ne? Ey, Schlag, fort sin se. Wenn die mich treffe, zieht das vielleicht e Zentimeterche ab. Ah. Wo is er dann? Do. Dene han ich vermutlich noch net so gehat. Schild. Ah, kann ich mir die beide leischte? Ja. Dann kaafe mer uns die, würd ich sage, mo. Ich weiß zwar net, für was die Dinger gut sin, awwer kann ich eigentlich ach Händler markiere? Gibt's dort extra e Markierungsding? Was? Vielleicht sowas. Keine Ahnung. So, jetzt müsse mer awwer mol gucke. Drei, das wär do owwe uffm Berg. Wie komme mer do dann jetzt hoch? Wahrscheinlich hier um die Eck. So schun mol net. Was is das? Okay, das is irgendwie Totschädel oder sowas von em Pferd. Ach, Fritzje, das wär's jetzt gewes. So, jetzt hier hoch. So, das is quasi das dritte Dings. Awwer do war doch hier. Oh, er is awwer groß. Der is groß. Do gibt's hier gleich ach wieder Druschpelerei. Gut. Hätte mer schun mol geklärt. Ach. Gut. Einwandfrei. Ah, do is jetzt bestimmt gleich eener, der mich ach wieder verdruschpele will. Gut. Un was is denn das do für e Ding? So Uffzug. Is das jetzt so zu verstehe, dass der jetzt, der mich verdruschpele will, diesmol net hier direkt unne is, sondern... Ach, is er runnergesprunge. Sondern, dass ich do jetzt zuerscht mit em Uffzug hochfahre muss, um bei dene zu komme. Is nix drin, oder? Nee, nee, nee. Gut, dann würd ich sage, fahre mer mit em Uffzug dort hoch gucke, oder net? Sin mer eben um de Baam drumherum. Kann net mehr wie schief gehe. Ah, wart mol. Oh, guck mol, do is e Bär. Un so e Säul. Jetzt würd ich, glaab ich, zuerscht mol gern gucke, was an der Säul do steht. Nämlich, jetzt hammer nämlich do ach e Kart gefunne. Fritzje, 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 komm, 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 komm. Ja, ajo. Fritzje, du muscht e bissje agiler werre jetzt. Alter. Hab ich das noch gekriegt, das Ding? Alter. Musst du jetzt so komischer Bär kumme? Das Gute is, mir han jetzt nur die Kart. So. Ah, do is der Brunne. Dort war ich doch schon emol. Un dort owwe misst mer eigentlich aa mol noch anne. Mir markiere mol noch emol. Also hier müsse mer noch hin. Dann, was is denn das? Niederer Baum? Is das dann noch en niederer Baum? Ich glaab, dort ware mer schon mol. Do misst mer vielleicht doch nochmol gucke gehe. Gut, also ich dät saan, mir due so allererscht mol unser Seelcher wieder suche. Un zwar. So, okay, so in der Richtung ware die. Gut, das war, glaab ich, dies, das kenne ja ach net viel gewese. Ich hatt die erschte Haufe ausgebb, awwer der Bär will natürlich verdruspelt werre, du, das is natürlich klar. Un dann ging's ja dort irgendwie, dass der Ufzug ruff, ne? Ja, noch mehr Verdruspelerei. So, jetzt pass uff. Wo war dann der Shit jetzt? Hier, in der Richtung. Packt er das, do runner zu springe? Ja, ja. In der Richtung ware mei Seele. Hier runner, do muss hier irgendwo der Bär gewese sin. Genau. So, jetzt hole mer zuerscht mol dene Shit hier. Gut, das hätte mer geklärt. Do war doch ach noch so Todeschädel, is der jetzt weg? Schad. Oder? Sag mol, was is dann do für Kreischerei wieder? Komm, kommt ihr mol grad mit. So, ihr drei, ne, ihr vier, ihr kennt do grad e bissje mitkomme. Das is so e Bär, der würd sich ach gern mit eich unnerhalle. So, kommt mit. Ach, komm, hopp, spring. So, jetzt kenne jetzt gehn, ne? Jawohl. Genau, so hab ich mir das gedacht. Genau so hab ich mir das gedacht. Das Ding is natürlich wieder, weesche, dass die jetzt net mol sage würde, okay, jetzt vorerscht mol, de größere Feind is de Bär, mir verbünde uns mol, nee, als druff gegenseitig. Ja, schön hoscht du das gemacht, Bär. Komm, renn mol weg. Lass mol do Schlabbertränkche uns drin pfeife kenne. Wow, der is awwer ganz schön flott unnerwegs, der Bär, du. Springe mer do mol hoch. Kommt der uns do no? Wie, hat der jetzt irgendwie wieder volle Energie oder so, der Bär? Ach, guck das doch wieder an, wie er do wieder am Strauch hänge bleibt, ey. So, bisch jetzt langsam mol fort, du, ey. Alter, das sin immer so, das treibt immer die Pump in die Heh, ey. Was wollt denn der do eigentlich do uff dem Baam? Do is doch gar nix. So, wo war denn jetzt der Ufzug? Ja, der, do muss er doch irgendwo gewese sin, der Ufzug. Do is Baam. Wo war dann jetzt der Ufzug? Hier net. Der muss doch do jetzt irgendwo gewese sin. Ah, hier. Is überall so Dunscht in de Luft, ey, do erkennsch du nix. Ah, okay, muss ich den zuerscht rufe. Das is de Brunne vun Sophie, awwer du warsch dort net schun. Ah jo, warsch du schun. Der Ufzug, der 30.000 Johr brauch. Kommt der? Schun doch du jetzt, schun doch du. Do kommt awwer nix näher, oder? So optische Täuschung, find ich. Sieht so aus, als würd sich was bewege, tut sich awwer nix. Ja gut, so wie's aussieht, hat er jetzt kee Bock mehr, ne? Ah doch, do kommt er. Awwer ich bin mer eigentlich zu, also zu ganz viel große Prozent sicher, dass ich do schun irgendwie runnergefahr bin damit. Hopp, in der Zeit, wo er do runnerfährt, mache mer nochmol kurz die Paus. Un dann geht's weiter. So, do bin ich wieder. Jo, ihr Leit, ne? Do war ich halt schun emol. Un do han ich halt aach schun jetzt net alles, awwer ich deet schun sage, aach schun relativ, ja, ich weeß net genau, ob das do hier Wasser is oder so. Awwer grundsätzlich deet ich sage, do han ich halt aach schun relativ viel abgegrast. Hier, die Eck hier, die, nee, das is das Sumpfgebiet do. Dort war ich jo ewe aach schun. Jo, do war jo, genau. Ja, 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 ja. Nee, do gibt's jetzt so viel net, was mer jetzt do noch. Also, do müsse mer ja schun aa nochmol durchgehe für dene komische Riese un so, awwer ich deet sage, mir sin jetzt hier owwe mol vorerscht besser uffgehob. Un zwar gehe mer jetzt äfach mol zu de Hütt vom Künschtler. Apropos Hütt vom Künschtler, gucke mol do. Was is dann das eigentlich? Un mache mer emol noch e Markierung an. Un dann geht's jetzt zuallererscht zu de Markierung Nummer 3. Mo anneri Sach, was is denn mit dem Spichel do eigentlich los? Un jetzt? Sieht mer do irgendwas im Inventar, was der ganze Shit hier is oder so? Oder muss ich mir das irgendwo, kä Ahnung, woher überlege? 47, wie viel werden das sin? Oh, guck mol. Steht so an. Do is noch e Level drin, oder? Oh, mindestens noch eener. Inventar. Is halt e bissel schad, dass der do jetzt immer aus'm Inventar rausspringt, ne? Der misst drin bleiwe im Inventar. Ich mein, die Animation do, die kennt er sich halt spare. Stricke do immer falsch. So, zwee. Gut, von dene annere hummer halt jeweils nur eens, awwer dofür werd's ja ach mehr. 800 pro 1200. 1600. Un dann gibt der jetzt 2000 oder 2200, hä? 2000. Gut, für zwee Level reicht's halt net, awwer eener kriege mer uff jede Fall an, ne? So. Gut, un so viel, 2000 fehle do noch fürs nächste Ding, also das is so viel jo nimmi. Jetzt gucke mer mol. Die zwee, die vier, die fünf, die drei. Ich glaab, zur drei wollte mer. Un es is widder e Schlucht im Weg. Ah, oder, ah. Ja, doch. So mehr oder weniger Schlucht, jo. Die Beere losse mer mol links leie. Uff de annere Seit, mer kennt mol gucke, wie viel die gewwe, ob die uns vielleicht grad die 2000 gewwe, die mer noch brauche. Ach nee, 15 gewwe die, komm, das kann ich vergesse, das Kläävieh do. Es is halt schon, wie soll ich denn das jetzt sage? Na gut, das war schon mol de falsche Weg. Du, ich sag mol, du laafscht do jetzt seit 30 Stunne rum un du weescht einfach 0,0, also wie weit du bisch. Un höchstwahrscheinlich bin ich quasi noch am Anfang. Also richtig am Anfang. Ja, was is jetzt? Nemmsche das? Losscht's bleiwe? Hallo? Was is dann jetzt? Jo, dann halt net. Werd net so wichtig gewes sin. Ja, ich würd, glaab ich, liewer do owwe uff de Berg un net do runner. Oder wie is das? Was is das do dann fer e Brick? So. So hoch, so rüwwer, so anne. Genau das wär de Weg, den ich jetzt inschlage wolle tät. Mer kennt natürlich aach sage, passt uff, mer geht do anne un dann gehn mer retour. Das scheint jo uff de gleiche Ebene zu sin. Das is halt immer so Sach, weescht du, du hoscht do halt, also, so ähnlich wie in GTA, dass du quasi dann, wenn du Markierung setzt, dass der dir sagt, du muscht jetzt links un rechts un so fahre, dass du ungefähr weescht, wo du hin muscht, ne? Das hascht du halt gar net. Das macht's halt net grad einfach. So, du muscht jetzt gleiche Weg komme. Un Kriegsasche. Sehr gut, das kenne mer immer gebrauche. Ach wenn ich's uff meinem Schwert scheinbar net benutze kann. So, ah jo, die dumme Viecher do. Ah, is falsch Richtung gewes, ne? Weil ich die link Maustascht geklickt hab, fer no rechts, also fer no links zu schlage, awwer es is halt leider fer no rechts. Is das do Ding jetzt nei oder war ich do schun emol? Kommt der mir hinnerhergeloff? Nee. Oh, das scheint nei zu sin. Oh ja. Wenn mer e Ort der Gnade findt, dann lohnt sich das immer. Ja, das muss mer halt schun sage, wie's is. Das lohnt sich wirklich dann immer. Schwätz mo. Please, I can read them. Jo. Your fingers, please, your fingers. Du willst die angucke, du willst die jetzt net irgendwie abhacke oder so, oder? Are you Was e Stöhnerei, hä? for festivals or flowers? So, hat ach eher so die Kategorie Jahrmarkt. To the south, a grand festival to make the stars turn. Mhm. Im Süden. To the east, the heart and bud of a flower. Jo, das is wieder so dumm Geschwätz, du. Was soll ich denn damit jetzt anfangen? Gib mer am beste GPS-Koordinate. Into the heart of the scarlet rot. Gleich tut se abnippele, ey. Bei der Stöhnerei, du. Ja, das hab ich erscht gemacht, dann halt jetzt net mehr. Ah, stopp. Nee, nee, nee. Ach. Ich wollt jetzt erscht mol hier ringucke. So viel Wichtiges oder Interessantes sieht mer do jetzt, tät ich sage, net, oder? Is halt ach alles so wie uffm Mars, so rot in grau quasi. Ja gut, dann du mer halt mol do rüwwer hupse, hä? Gucke, ob mer do unnerwegs noch irgendwas finne, wo mer druff spare kenne. So, was is denn do zum Beispiel? Was für Kategorie sin die dann? Ach, das is die Kategorie zwei Schläge. Dann sin die do wahrscheinlich die Kategorie drei Schläge. Ja. Ah jo, un de Ritter mit seinem lange Schwert. Er tut's net insammle, der Kerl. Er tut's einfach net insammle. Uh, das do war knapp. Dann hätt ich grad wieder Schläg verdient, allewei. So, noch e bissje Distanz do dazwische bringe, dass mer nochmol Anlauf nemme kenne. Jawohl. So, gut, jetzt hammer nur noch den eine. Also was heißt nur noch? Der is halt schon eklig. Awwer ich hab so e bissje die Hoffnung, dass mer das irgendwie uff die Reih krieje. Muss ich mich awwer e bissje cleverer dran stelle. Jawohl, so. Jawohl. Eben. Ach, shit. Uh. War knapp. Ach, wieder nur das Schild getroff. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Uh, das war aa wieder knapp. Ich glaab, do nemm ich vorsichtshalber mol so Flakon. Ja, tschüss. Loss ich do was falle? Nee, schad. Awwer jetzt kenne mer gucke, was in der Truh do abgeht. So, was kriege mer? Schlummerndes Ei. Wissen er, was do jetzt geil wär? Wenn mer jetzt quasi hingehe kennt un kennt sahn, dort hoch wollt ich, ne? Do tut jetzt so Drache rausschlüpfe un der hilft mir. Das wär immer richtig geil. Das wär so genau das, was ich bräucht. Was geht do driwwer ab? Was is dann das do für e Funkelmarieche? Funkelmarieche. En Ritter? Sa mol, was is das dann do? Eieieiei. Eieieiei, das war net so gut. Do han ich jetzt net damit gerechnet. Ah, un genau ins Lager ringeloff. Gut, dann wär die schon mol weg. Ah, oh, fuck, das is jo sogar knapp. So knapp hatt ich das gar net irgendwie erkannt. Gut, also ich würd jetzt sage, es wär jetzt vielleicht net verkehrt, wenn mer zuerscht mol do unne die platt mache. Fuck, ey. Alter. Wie se ääne do inkeile. Wow, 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 das so Ding, das geht jo ab, wie's ab, hä? Das war jetzt awwer schon mega unschön. Wo sin die dann? Do driwwe. Ach, do is mei Kräuterhex. Gut. Guck mol, das sin ach so Viecher. Wie wär 'n das, wenn ich jetzt sahn tät? Irgendwie so, was weiß ich, Kuckuck. Un dann nemm ich die grad mit. Die kenne mir jo do e bissje hinnerherlaafe, oder net? So. Un dann geht's do unne. Sin die, ja, komm, do her, pass uff. So, zack, do kannsche. Jawohl, so hab ich mir das vorgestellt. Gut, dann kenne die sich mol beschäftige. Jetzt scheine mei Seele jo do owwe zu leie. Das is halt immer so die Geschicht, ne, dass net weesch, wo bleiwe se dann jetzt, mei Seele. Liewer wär's mir, wenn sich do unne die um dene kümmere. Aus dem einfache Grund, weil do owwe die zwee Lanzeträger, die krien ich aach noch irgendwie auseinandergenomm. Awwer do unne die, die ware halt deutlich unangenehmer. So, wie sieht's do unne jetzt aus mittlerweile? Okay. Ja. Gut. Die hon ich widder, ne? Jetzt wär mer jo do schun uffm halwe Weg do ruff. Das heißt, das kenne mer do eigentlich. Ach, komme mer do ach hoch? Sprengbolze oder sowas in der Art. Jo, alla hopp, warum net? Das is jetzt quasi widder so genau die gleich Burg wie die in Limgrave. Finn ich. So, un was is 'n... Ah jo. Sunscht hoscht du aa nix zu tun, ey. Oh, mer du emol ums Karree rumreite, dann gucke mer mol, was do alles abgeht. Vielleicht wär die jetzt hier zufällig irgendwo. Ach, un das wär schwelender Schmetterling. Fuck. So war das net. Wo kommen die jetzt her? Alter. Hallo? Ich glaab, 's hackt. Die beame sich aach dort an, wo se wolle, ey. Ach, wie krien ich 'n jetzt den Shit widder? Alter, wo bin ich 'n jetzt? Ah, do owwe uff de Mauer, hä? Ey, jo, es is zu, ne? Ehrlich. So, die Frage wär jetzt vielleicht, ob mer besser links rumlaafe, um dem eene Ritter aus'm, rechts rumlaafe, um den eene Ritter noch emol zu verdruspele. Am geilste wär's, wenn mer ne einfach runnerstoße würde. Nee, net ich wollt runner, der anner hätt solle runnerfalle. Oh. Kommen die mir doch alle gar hinnerhergeloff. Oder is er freiwillig ach nogesprunge? Ja, sieht so aus. Dann geht's jo noch, oder? Oh, fuck. Alleweil muss ich awwer Gas gewwe. Ach, jetzt hon se mich widder ingekeilt. Das is doch eine verdammte Scheiße, du. Guck der das mo an. Was is denn das überhaupt? Terminator lässt grüße, oder was? Das Problem is halt immer so, also Terminator 2 find ich jetzt halt geiler als Terminator 1. Awwer ich kann jetzt natürlich ach net annegehe un einfach mittedrin anfange, irgendwas zu gucke. Also ich muss jo dann schon ach mit dem erschte Film anfange, find ich. So, un warum is mei Pferd jetzt weg? Kennt er mer das ach mol noch erkläre? Ich hab nämlich eigentlich net druff gedrickt, von wege geh weg. Die Frage is halt jetzt, warum is hier das Tor noch zu? Wissen er, was ich gern mache würd? Ich würd... Jo, es is widder Grashalm im Weg. Ich würd mich gern so e bissel von hinne an den anschleiche. Dann würd ich net da gern die Klippe runnerstuppe. Genau so. Ich mein, der is jetzt zwar net gestorb do dabei, awwer Hauptsach er is unne. Kann ich do vielleicht hochklettere? Irgendwie? So? Nee, ne? Sieht net so aus. Do würd ich jetzt halt gerne rin. Okay, sa mer mo gern, weeß ich net. Weil du hasch net... Macht denn der do unne? Hasch natürlich schon so e bissje das Problem an der Geschicht, dass do wahrscheinlich widder eener is, der noch e Nummer zu groß für mich is. Was gibt's do driwwe noch? Gibt's do noch was? Guck mo, do, is doch so Lager. Schad, ne? So, dann rutsche mer do vorbei, dann gewwe mer dem noch e paar ins Kreiz. Noch eener. So. So, un jetzt pass uff. Jetzt kenne mer uns nämlich widder so e bissje von hinne an den anner anschleiche. Dann kriegt er widder von hinne e paar gezwirbelt. Ja, soll scheen widder do runnergucke, die Aussicht genieße. So wie ewe, de Trottel bitte an die gleich Stell. Dann kann ich nämlich so von hinne, wupp. Es hat diesmol net so gut geklappt, muss ich gestehe. Beim letschte Mol hat's besser geklappt. War das jetzt der Heinz mit dem Boge oder war das jetzt e annerer? Ich weeß halt jetzt wirklich net, wie ich in die Bursch do rinkomm, ne? Die Dinger do würd ich jo ach gern kaputt mache, awwer hab ich halt ach kä Ahnung wie. Ansonschte geht's do ach nur tief runner. Un dat is jetzt halt ach net unbedingt was, wo mer sage dät, jo, do kenne mer rin jetzt, ne? Sa mol, do owwe is doch ach noch so Baam. Mir wollte jo eigentlich ach die Stroß lang laafe. Außerdem hab ich nix mehr zum Trinke. So, un ich glaab, do die Stroß war das, die mer lang laafe wollte. Ach, Do geht's aa wieder irgendwo rin, wo's Schläg gibt. Ich sieh das doch. Guck der se an, die Feierdinger. Explodiere die? Wahrscheinlich. Gut, das war jetzt relativ clever gelöst von mir, ne? Emol kurz durch. Ach, ajo, natürlich. Ja, was hammer do hinne noch? Bissel Feier. Guck mol, do hammer in der Eck noch was. Kenne mer do mol kurz runnerhupse? Jo, mache eich nur gegeseitich platt. Un ich weniger Arbeit mit eich. Do is doch eener drin. Ah, fuck. Ah, fuck. Ah, fuck. Oh, oh, oh. Also das Ding, das is schon eklig, muss ich sagen. Vor allem, wenn's sich so, ne? Mer hätt eigentlich aa mol gucke kenne, ob mer net mit dene 12.000 Seele noch mol Levelche hätt mache kenne. Das hätt jo wahrscheinlich gereicht. Ach, wenn mer net immer dann gucke misst, wo der ganze Shit rumleit. Hier. Un wenn die Gegner dann net wieder alle do wäre. Was geht denn do hinne ab? So, ihr Kollege. Ach, fuck, das war dumm. Uh, fuck, das war richtig fucking dumm. Aber was ich eigentlich bezwecke wollt, war, dass ihr mit doher... Oh! Do wollt ich gar net anne. Nein! Ich wollt eigentlich mei Seele hole. Wo sin die dann jetzt? Hier. Nein! Ihr solle eich doch gegeseitich verdruspele. Net mich. Seid doch jetzt bissje kreativer. So, was geht mit eich ab? Wolle ihr aa noch explodiere? Dann wäre ihr aa noch mol fort. Ach, jetzt dut er mer do de Weg versperre. Hon er's gesieh allewei. Ich wollt wieder so scheen über die Ecke rinspringe. Wie? Nee, jetzt net weg, net, ach, net abhaue. Do, guck, do sin doch von dene. Do kenne er druffschwade. Weescht, do wolle se dann aa net anne. Mischt ich noch mol wisse, wo ich do ewe aus Versehen ringang bin. Schwelender Schmetterling, das is halt... Ah, fuck, das explodiert dir das Ding. Hab ich ewe gar net damit gerechnet. Jetzt awwer mol Spaß beiseit. Wo war dann jetzt so der Abgang? Also, wissen er, was ich meine? War der do? Nee. Okay. Das geht flott, ne? Ah, is noch so Vieh. Sag mol, wo war dann jetzt der scheiß Abgang? Der war doch do irgendwo. Bin doch ewe aus Versehen ringestolpert. Das werd doch jetzt zu wiederhole sin. Hier war's schon mol net. Wow. Wow, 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 wow. Stopp, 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 stopp. Stopp. Ach. Nee, ich will jetzt den dumme Abgang do, also das Treppehaus do nochmol finde. Ah, do is es. Ja, was machsch denn jetzt? Warum kann ich jetzt eigentlich hier die Kart net benutze? Weil ich hier irgendwie noch im Kampf bin oder was? Oder weil ich unner Tage war? Eieieiei. Ich würd jetzt gern zuallererscht die Seele hier ausgebe. Alter, warum kann ich denn jetzt die Kart net ufrufe? Do mischt mer dann wenigstens irgendwo siehe, so was in der Art wie, ah, hier, du befindest dich grad im Kampf, deswege geht's net oder irgendwas. Irgendwas. Egal was, aber dass ich einfach weeß, was Sache is. Was nemme mer dann jetzt? Stärke? Schick. Von die Wigge. Vitalität. Ja, ich weeß ja net. Es is alles net so geil irgendwie. Oh, Stärke. So, jetzt gehn mer nämlich dort owwe in dene komische, was das do, was weiß ich, also net Endkampf, awwer Bosskampf oder was das do war, kenne mer jetzt nämlich dort nochmol ringehe. Das mischt jetzt do links gewese. Ah, oh, oh. So, genau. Wahrscheinlich. Ja. Ajo. Jetzt bräucht ich so kurz Zeit, mei Gleckche zu klingle. Un jetzt bräucht ich so e bissje Hoffnung, dass mei Kolleg dene einfach e bissje ablenkt oder die irgendwas abzieht, irgendwie einfach, damit ich dann irgendwie gleich e bissje Zeit hab. Wow, die ziehe awwer ordentlich ab, das muss ich schon sage. Fairerweise muss ich sage, die sin noch e Nummer zu groß für mich. Ah, die sin awwer wirklich noch e Nummer zu groß für mich, glaab ich. Weil, also ich han dene jo quasi gar nix abgezoge. Mir wisse jo, was mir mache. Mir gehn dort mol hin, mir hole uns die Seele widder. Wenn die net drin lei, wenn die natürlich drin lei is, dann is widder scheiße. Mir mache hier mol so was irgendwie hin. So. Na, gucke mer mol, ob do zufällig unser Seele leie. Weil eigentlich wollte mer jo dort owwe um die Eck gehe in die annere komische Katakombe do, ne? In Limgrave. Ja, jo, natürlich leie se widder drin. Mei Plan war jetzt grad, wenn ich innerhalb von 10 Sekunde sterbe, dann komme doch die Seele quasi do devor. Das heißt, jetzt könnte die vielleicht vor der gelber Wand leie. Das war ewe so mei Hinnergedanke. Weil, sin mer mol ehrlich, die pack ich jetzt noch net, leider. Ach, schon do was Glitzeriges gesieh, awwer es war nur Sonnereflexion. Ne, das wär jetzt so mei Hoffnung, dass die Seele jetzt vor der Wand leie, weil ich so schnell gestorb bin. Un die dann quasi 10 Sekunde vorher noch woannerscht. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Das is Trick 17 mit Selbstverarschung, ne? Das war jetzt schon clever gemacht. So, die Knoche hammer. War ich eigentlich do owwe in dem Turm schon emol? Ah, fuck. Wow. Das wär fascht schief gang. Also ich weiß net, ob ich in dem Turm schon emol war, awwer uff jeden Fall han ich den Ort der Gnade noch net gehat. So. Dann gucke mer nämlich do owwe mol weiter. Do is do noch e Ort der Gnade, oder was is das? Ah, nee, do is wieder so Geist. Ich bin trocken, knochentrocken. Na gut, so sieh ich halt ach aus. Heeßt das jetzt, dass ich gleich gehe de Drache kämpfe muss? Is halt jetzt die Frage, ne? Schnell rin, schnell raus oder lieber langsam vortaste? Ich bin hier eher für die schnell rin, schnell raus Nummer. Oh, fuck. Ah, shit, shit. Wah. Alter, Hilfe. Ah, nee. Fuck. Verdammt die Scheiße. Alter, wer überleet sich so Leveldesign, ey, ohne Scheiß. Es is doch net normal, sowas. Gut, aber was ich jetzt schon emol weiß, is Folgendes. Dort hoch uff de Hügel komm ich jetzt schon emol relativ unbeschadet. Is halt jetzt wieder die Frage, wo mei Rune leie. Ich mein, es sin nur 2000, aber herschenke muss mer se aa net. Gut. So. Ich will nämlich jetzt mol gucke, was do abgeht. Ich lass mich do immer so leicht ablenke, ne? Ich wollt jo eigentlich was ganz anneres mache. Aber was willsch dann mache, wenn do sowas mitte im Weg is? Kann ich se dann ach net einfach links leie losse? Ach, das do sieht wieder so no Tod aus. Fuck. Wieder irgendwie so s falsche Knäppche gedrickt. Aber ich bin eigentlich schon der Meinung, dass ich Springe gedrickt hätt. Weil ich muss jetzt uff dene eine do springe, uff dene mittlere. Un das muss ich jo wohl eher mit dem Pferd mache. Ach, siehner's, ne? Genau das is es wieder gewes. Ach, schon uff so Springpassage ach einfach überhaupt gar kee Bock, ey. Ich mein, das is jetzt net grad so geil gemacht wie bei Tomb Raider oder so. Weescht, wenn dann dei fucking Seele wenigstens vorne dran leie würde un net irgendwo mitte in de Pampa. Eigentlich misst mer dort hoch, ne? Un net dort runner. Aber ich geh mol davon aus, dass ich dort zuerscht mol runner muss, bevor ich dort hoch kann. Oder es is eher so, dass mer dort besser von unne anfange deet un deet sich dann irgendwie langsam hochschaffe. Das kennt natürlich aa sinn. Aber das Problem is, jetzt leie mei Dinger halt do owwe. Jetzt han ich halt nimmi so die Auswahl, ne? Der gibt e ganzer Arsch voll Seele, muss ich sage. Also so viel hätt ich do jetzt gar net gedacht. Kennt ich vielleicht ach do mit em Pferd drüber springe? Oder vielleicht dort runner, dass das irgendwie so, kee Ahnung, näher wär oder sowas. Oder zumindestens, dass die komisch Säul do net im Weg is. So. Ah jo. Allweil han ich schon gedacht, es wär wieder um mich geschehen gewes. Jetzt kenne mer do runner. Ich hab halt auch überhaupt kee Zweifel dran, dass ich grad irgendwo bin, wo ich überhaupt nix verlor hab zum aktuelle Zeitpunkt. Wär ich awwer aa widder fascht runnergefall, allewei. So, es is jetzt widder die Gschicht. Geh ich jetzt do lang, versuch ich do rüwwer zu hupse, geh ich in die anner Richtung, was mach ich jetzt? Mache mer uns do mol e bissje Platz, dass mer do net vorne runnerfalle. Un dann gehn mer mol dort lang, wo mer zu Fuß ankomme kenne. Obwohl ich die Befürchtung han, dass mer do net weit komme. Obwohl, ich trau mich ach net zu renne, weil ich das Gefühl hab, dass ich dann gleich die Kant runnergerannt bin. Kann ich jetzt ganz rund laafe, oder was? Ich kann zwar ganz rund laafe, awwer es gibt nix. Also kee Belohnung. Ach, jetzt bisch du 30.000 Johr widder geloff un was gibt's? Nix. Un net nur, dass es nix gibt. Du kannsch noch net emol irgendwie rund laafe, musch widder de ganze Weg zurick. In der Hoffnung von de Entwickler, dass du do so dumm bisch un fällsch runner. Was durchaus machbar wär. Un mit annere Worte heeßt das jo jetzt quasi, dass ich do widder mei Pferdche rufe muss un muss versuche, do driwwe uff die fucking Kant zu springe. Oh, das Runnersteie war ewe jetzt aa schun widder so, ne? Gut, un jetzt kann ich do rundlaafe un dann. So. Jetzt steh ich do. Was machsch jetzt? Insgesamt sieht mer das do unne noch e bissje hoch aus, fer runnerzuspringe. Uff de annere Seit, do is jetzt ach so direkt kee Vorsprung, wo du sage kennscht, ah ja, vun do owwe kennscht uff dene Vorsprung druffspringe. Was machsch dann jetzt widder? Un vor allem, wenn ich jetzt do widder abnibble. Un do gibt's kee Weg fort quasi. Do sin die Seele halt widder weg, oder die Rune. Ich han jo immer so e bissel die Hoffnung, weescht, wenn ich den Doppelsprung mache, ich dann runner un so uff halwer Heh dann de Doppelsprung mache. Was anneres fällt mer do jetzt halt ach net in, ne? Ja. De Doppelsprung geht scheinbar nur, wenn ich net schun in de Luft bin. Das heeßt, ich muss quasi springe un dann kann ich irgendwann de Doppelsprung mache. Och nee, jetzt muss ich schun widder vun ganz do unne. Och, wer iwwerleet dann sich so was? Awwer ich hab jetzt ach kee besserer Weg gefunne. Das Äänzigste, was mer halt vielleicht noch mache kennt, wär, dass mer versucht, do uff die Wurzel zu springe un dort irgendwie runnerzugehe, ne? Awwer, pff, ja, Leit, ganz ehrlich. Och, wissen ihr was, mir probiere's mol aus, dann sin die 5000 Seele halt fort. So, egal was is, uff jede Fall komme mer jetzt schun mol do her. Ach, un fer was? Fer e schwelender Schmetterling. Gut, der Weg is uff jede Fall schun mol eenfacher wie der annere. Mit eener Ausnahm, dass do de Held is. Hanse. Oh, guck mol, guck mol, wie der hupse kann. Han se die, wie sagt mer dann? Die die Wegfindung verbessert, ne? Sonst wär er schon längst runnergefall. Uhuhuhuhu. Net nur der wär fascht runnergefall, ich wär ach fascht runnergefall. Ah, die gewwe e Haufe Punkte. Guck mol, die gewwe jetzt 1000. Do hammer awwer annere, so wie der Bär oder so, die wäre jo wohl deutlich schwerer. Gut, also die hätte mer. Nichtsdestotrotz sin mer jetzt noch immer net weiter, weil ich net weeß, wie mer von hier aus weiterkomme könne. Un was mer vielleicht mache könnt, wär, dass mer versuche, wieder hier rüber zu komme. Einfach, um's später vielleicht leichter zu hon, do wieder dran zu komme. Ich mein, mir kenne noch mol do ruff gehe un gucke, ob mer von do owwe noch irgendwas mache kenne. Ah, do bin ich jo ach schon irgendwie rundgeloff, ne? Do war jo irgendwie nix, ne? Ja, das is e bissel weit, ne? Das war die Doppelleiter. Gut, dort links. Do is noch e Feuerstell. War das net mol irgendwie annerscht? Wie sieht denn das aus? Kann ich do mit meinem Doppelsprung hoch? Wie bin ich denn jetzt dort eigentlich anekomm? Ja, awwer wie soll ich denn do jetzt wieder wegkomme? Alter. Es is doch alles die Leit verarscht. War ich do unne eigentlich? Vielleicht kann ich mich von do owwe mit em Pferdche runner plumpse losse. So irgendwie. So, ja. Ja, gut, awwer das hat mich jetzt ach net grad weitergebrung, ne? Mir kennte uns jetzt vielleicht do unne uf das nächste Ding hupse losse. Un dort unne war ich jo, glaub ich, schon emol. Ah, das is mir, das is zu weit. Also, das kann ich jo knicke. Höchstens dort kennt ich vielleicht. Ah, das reicht mit em Doppelsprung doch Lebdach net. Kannst du bitte einfach mol net so zappelig reagiere, sondern einfach mol ganz gechillt, einfach mol, so, jetzt einfach mol in Ruh stehe bleiwe. Danke. So, okay, das hat mer zwar einiges abgezoge. Das is jetzt wieder genau die gleich Stell, wo ich davor aa war, oder net? Das kennt mer jetzt halt, was weiß ich. Jo, es is die gleich Stell. Uhuhuhu. Fuck, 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 fuck. Mei Pferd is nämlich gleich im Arsch. Un die Frage is, wie hoch is das jetzt noch? Gut. Sin mer do am Fuß? Ich hab jetzt natürlich keine Ahnung, ob mer hier an ner sinnvoller Stell sin. Awwer zumindestens sin mer an ner Stell, wo mer jetzt so schnell net mehr abnibbele. Okay. Dunkel, Schmiedestein, is schon mol net schlecht. Drachenwunderfett, irgendwas. Ja. Runenbogen. Also egal was is, das do hat sich jetzt uf jede Fall schon mol gelohnt. Richtig geil wär's jetzt halt noch, wenn mer do irgendwie e Weg in das Ding do rin finne würde. Oder owwe druff. Do geht bestimmt aa nochmol was, ne? Kann mer dort natürlich hoch. Awwer ich glaab, ich würd jetzt erscht mol noch gucke, was es in der anner Richtung gibt. Ja. So. Hier nämlich. Gibt's hier bestimmt aa noch irgendwas, oder net? Oder net, war de Fall. Gut, jetzt gehn mer dann do driwwe de Berg hoch, dann hammer zumindeschtens mo unser Seele un den ganze Shit gerettet. Das is dann jo aa schun mo was. Un dann gucke mer mo, wo mer do rauskomme. So, un ich heer do schun widder was grummele. Ah, ajo. Was is dann das? Is es e Drache? Ajo, is das e Drache. Ah jo, sin zwee Drache. Is die Frage, wie schwer sin die? Wo sin mer dann do? Sin mer do noch in dem Bereich? Jo. Das heißt, die werre schun e bissel knackiger sin. Jetzt. Markierung setze. Gucke mer mol, ob mer so hinner dene so e bissje durch uns dene Shit, Schotterstein. Goldener Runestein, ah jo, hol mer. Alter, do is jo alles voll mit Drache, oder seh ich das jetzt falsch? Boah, fuck, ey. Jo, un ich zieh dene ach quasi nix ab. So, du mer schnell mo mache, dass mir Land gewinne. Awwer ganz flott du mir do Land gewinne. Ganz flott du mir do Land gewinne, das kann ich eich sage. Das is so e Schlucht, do würd ich gern net drin falle. Oh, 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 schlecht, schlecht, schlecht. Ich müsst eigentlich ach in die anner Richtung, ne? Ich müsst dort hin. Ah, stopp. Was is dann das do? Das versteh ich jetzt halt net. Do is doch jetzt irgendwie, do muss doch was zu mache sin, sonst würd's doch do jetzt net irgendwie durchscheine, oder net? Do misst's einfach so Fragezeiche-Markierung gewwe. So, jetzt pass uff. Ah, fuck, do war, ja, do war die Drache, ja, ja. Un do, ajo, do is aa noch so eener zum Verdruschpele. Is der schon freigeschaltet? Das is jo dann hundertprozentige Drache. Ach komm, mir gucke's uns mol an. Wenn ich das richtig in Erinnerung hab, is es jo so. Jetzt han ich awwer, glaab ich, diesen Margaritestein do net, shit. Wupp, hat's gemacht un do hat er de Hammer uff mich druffgeschwart. Ah jo. Spring mo weg, spring mo bitte weg, spring mo bitte weg. Hopp, spring doch mo weg. Ach, der hat einfach immer so e fucking langi Leitung. Awwer eigentlich tät ich sage, dass mer die net packe kennte, oder? Weil mir han jetzt die Hälft abgezoge. Das war de erschte Versuch. Uff de Hammer müsse mer halt uffpasse. Wo sin mei Seele? Ah, do drüwe sin mei Rune. Der misst eigentlich zu packe sin, finn ich. Ich mein, mir hatte jetzt wirklich schun die Hälft schun mol abgezoge. Mir müsse uff de Hammer uffpasse, wenn er den rausholt. Wenn er seine Hammer rausholt, dann müsse mer abhaue. Wow, es war e Kopfstoß, ey. Es werd jo alles brutaler bei dem. Ach, fuck. Ich wollt mich do hinnerm Baumstumpf verstecke. Komm schön do lang, das mach du nur. Ich würd mich gern so e bissje von hinne an dene anschleiche. Das hot er awwer net so gerne. Woher weeß der jetzt, wo ich bin? Ach, ich... Wow, das war knapp. Komm, hinner de Baam. Uh, guck mol, das do war ach e nei Attacke. Kannsch du jetzt nochmol was anneres mache? Ach, es is, der braucht, ey, hot einfach so e fucking langi Leitung. Ach, un widder e Kopfstoß. Wo hupst der dann jetzt schun widder rum, du? Gut. So. Spring weg. Do am beschte hinner de Baam, dass du der die Flakon do rin pfeife kannsch. Ja, gut. Eigentlich, so viel Schläg wär es gar nimmi. Oh, fuck, ey, was war denn das? Ach, widder. Wow. Ach, noch e Schlag wär's gewes. Ich hab noch net so richtig raus, wann er do seine Hammer rausholt. Wenn ich das weeß, oder so e bissje frieher reagiere, wenn er seine Hammer rausholt un er mich do net trifft, dann is das eigentlich schnell geritzt, das do. So, wo sin dann mei... Sin die dann jetzt? Das is schun aach so lustig gemacht, ne? An un für sich. Jetzt is jo quasi die, quasi owwe das Areal is eens zu eens aach unne. Also der Baumstumpf, ne, das heißt, jetzt hot er ganz annere Angriff gemacht wie ewe, ne, mit seiner dummer Keul do. Ich brauch grad mol gut hier. Weil ich so e bissje im Hals grad so merke. So, also. Am Anfang zwee Schläg mache un dann abhaue. Klar, du willsch noch e dritter un e vierter mache. Natierlich. Dass du dann noch de Komboschade un alles hosch, awwer zwee Schläg un weg. So. Gut. Kopfstoß, shit. Die Keul do, die han ich noch net so raus. Jo, gegen den Baum kann ich derzeit schwade, das macht mir nix. Und dann kam, glaub ich, noch e riesiger. Ah, war's das? Also quasi drei von dene Blitze do. Und dann kommt der Hammer. Ah, jetzt hat er de Hammer eens zu frieh rausgeholt, der Arsch. Fuck, ey. Ich hab uff Springe gedrickt, jetzt mol ohne Scheiß. Ich hab wirklich uff Springe gedrickt. Wahrscheinlich war de griene Balke wieder leer. Aber manchmol, do holt er de Hammer schon nur zwei von dene Dinger raus, dann so nur vier und dann nur drei. Also ich will jetzt uff jede Fall noch dene Heinz do packe. Und dann würd ich ach gern noch emol die Ruine do in Limgrave mir angucke. Der zieht halt schon ach, find ich, viel ab, ne? Ja, mit seiner Keul, ey, Schlag is 50 Prozent von meiner Energie fort. Das is halt schon en Scheißdreck. Uff der anner Seit is es besser wie der Hammer. Oh Leute, das do war fucking knapp. Oh, Alter. Alter, seit wann kann der jetzt über de Baum drüber schieße, ey? Es is so geil geloff ewe. Und dann überleht er sich, ach du, ich kann jetzt auch uff emol um die Eck schieße. So. Jetzt is er fällig. Kenn ich nix. Renne mer do mol anne. Das versteh ich halt noch net so. Weil vorhin konnt ich jo mit quasi einem Schlag, konnt ich jo seine Hammer quasi unnerbreche. Aber diesmol ging's net. So, wo flitzt der jetzt rum? So, ne? Do holt er ne uff emol widder frieher raus. Entscheid dich doch emol. Jo, do, wo is er widder annegesprunge? Der hätt doch jetzt kenne unner dem Baumstump do durchspringe. Das wär jetzt wohl kee Problem gewes, oder? Der muss halt falle. War ich so knapp dran, der is machbar. Also bei dene, in dieser ene Grabkammer, die zwee mit ihre komische Blechkäpp oder was das war, die ware für mich net machbar. Ich mein, dene han ich nix abgezog quasi. Obwohl ich noch meine Helfer dabei hatt. Aber den do, den hatt ich schon fascht am Rande des Todes. Ja, jo, ich bin weggesprunge zum falsche Zeitpunkt. Awwer ich versteh das noch immer net. Vorhin hab ich en jo dreimol getroff. Un dann hat er seine Hammer rausgeholt, hab ich en beim vierte Mol noch emol getroff un is de Hammer weggang. Un ewe Hat ihn das gar net interessiert. Hat er einfach weitergeschlage mit seinem Hämmerche. Gut. Auf ein Neues. Eens, zwee, drei, vier, fünf. Genau. Ah, das war de fünfte, der ne quasi geeiert hat. Un wegspringe, bitte. Bitte wegspringe. Am liebschte wär's mir, wenn du do verdammt noch mo hinner den scheiß Baumstumpf springsch. Weescht, das war widder so e verdammt geiler Versuch. Ich glaab, noch kee Flakon oder vielleicht maximal eens uffgebraucht. Dem quasi so weit runnergebettelt, dass er noch en zwee Schläg gebraucht hätt oder drei. Ne, das wär locker, hätt das geklappt. Awwer dann, jo, das is dann so Mischung, ne, aus zu gierig werre un der anner hat widder dumme Glick gehat. So, wie war 'n das jetzt ewe? Eens, zwee, drei, vier, fünf. Jawohl. So kennt ich das öftersch mache. So, jetzt misst mer do mol wegspringe. Wie hot er mich jetzt widder getroff, do? Jo, do unnerm Dannezapfe durch wahrscheinlich. Unnerm Ascht. So werr ich dann äfach zu gierig. Do denk ich so, jetzt hasch ne, jetzt is er am Bode, jetzt kann ich druffschlaan. Un dann is de griene Balke leer. Un dann is widder alles erum. Ah, es is doch so. Ne, dann brauch er widder 30.000 Johr fer Schlag zu mache. Un dann is es erum. Dann is es äfach erum. Ich wollt grad uff Wegspringe dricke. Ich versteh halt ach net, warum der sich da net äfach mo am Rieme reiße kann un dann ewe saat, ich breche de Schlag ab, du wollscht jo, dass ich springe. Is halt das Problem, weil der für den Schlag so lang braucht, ne? Da holt er aus un jetzt stürzt es Spiel ab. Ich will gar net wisse, wo ich glei widder rauskomme. Wird das jetzt hier angezeigt? Ja. Ja, du, ich hätt gern beendet. Also eigentlich net, weil ich's noch gar net beende wollt, awwer du wolltscht jo uffheere. Hoscht kee Bock mehr gehat. Ah jo, wo is er jetzt wieder am Arsch der Welt? Wie soll ich denn dort jetzt wieder ankomme? Ah, ja, genau. Am beschte do runnergehupst, ne? Das wär jetzt grad Gaddings gewes. Sieh ich jetzt, wo mei Seele sin? Hier. Alter, ich hab kee Ahnung, wie ich dort jetzt ankomme. Wart emol, wie war denn das? Ich jetzt do runner? Okay, das do sieht doch vielleicht gar net so schlecht aus, wenn ich das so mache. Kannst du bitte e kleines bissje schneller flitze, dass die ganze Hunde do, oder was das do is, die Dinosaurier, net grad so. Warum kann ich denn jetzt wieder net die Kart ufrufe? Ich will doch nur wisse, wo ich anne muss. Eigentlich war das doch do unne bei irgendwelche Drache. Was? Will ich das wisse? Nee, ich glaub, ich will's net wisse. Dort runner muss ich. Ah jo. Jetzt hätt ich eigentlich noch gern gehört, was der anner Kolleg do hinter mir zu verzähle hat. So, dann, jo, ne? Kommt ihr, kommt doch grad do her. Ja. Ach jo. Spring weg. Spring doch weg, verdammt die Scheiße, ey. Alter. Herzinfarkt, ey. Alter Schwede, ey. So war jetzt wieder so Gschicht. Es wär wieder fascht in die Buchs gang. Ach, hopp, ey, jetzt lossen mir doch mo mei Ruh, dass ich weeß, wie ich do wieder an mei Seele komme. Ich kann mich nicht dran erinnere, dass ich do unne in dene dappische See geloff bin. Wie sieht's denn do aus? Was hat der im Angebot? Ja, jetzt mo vorerscht nix, was ich brauch. Ey, jo, kann ich do jetzt runnerhupse, awwer is doch Scheißdreck. Du, ich muss doch uff die ganz anner Seit. Un do owwe war irgendwo der eene Knilch. Ach, warum funktioniert dann jetzt nur die Steuerung net? Ich hab wirklich keine Ahnung, wie ich do runnerkomme jetzt, wo ich hin muss. Ich weeß halt ach überhaupt net, wo's is. Wenn der dir irgendwie wenigstens so e Art Weg oder was anzeige würd, ne? Wo was anneres. Kann ich do vielleicht? Guck mo, vielleicht, wenn ich mich do hin teleportiere, vielleicht is das gar net so dumm. So. Is natürlich, ja, ah jo, natürlich. Jetzt is halt wieder die Frage, wo war's dann do owwe? Komme mer do jetzt irgendwie anne? Ach, das sieht alles immer so aus, als wär das so kurz vorm Runnerfalle und Sterbe. So, dat, ah, fuck. Dort hinner, do bin ich jo schon emol annegeloff. Weil ich misst jetzt eigentlich nur rechts. Wie geht denn das? Dort dene Berg hoch. Och, hopp, er leid. Was weeß ich, wie mer dort jetzt annekommt. Vielleicht kennt ich ausprobiere, dort vorne irgendwo hoch. Und dort bin ich ja eigentlich schon immer überall gewes. Do derft eigentlich so viel gar nimmi sin. So, dass ich jetzt do vielleicht irgendwie hoch und dann rechts um die Eck und das is jetzt halt wieder mega Umweg. Hatt ich eigentlich jetzt so net ingeplant. Aber das kennt funktioniere. Ja, aber nee. Das is von do, wo ich ewe net runner wollt. Kee Plan, wo ich do anne muss. Pass mol uff, wo is dann do? Wo is dann do? So, komm, hopp, mach. Und zwar so drüwwe? Is net do drüwwe, oder? Unne is es uff jede Fall schun mol net. Do is es Leuchtfeuer. Do is der Turm. Ja. Das hat mir jetzt genau gar nix gebrunge. Der mischt wenigstens irgendwie mol so e bissje anzeige, so no dem Motto, ei, do musch langlaafe un dann geht's do hoch un do runner, irgendwas, dass du weescht, wo du anne musch. Dort runner wer ich net müsse, ich muss. Jo, dort, ich muss genau uff die anner Seit. Weeß ich jetzt net, ob ich do owwe vielleicht zufällig irgendwo rechts hupse kann, awwer das is widder so gefährliche Angelegenheit. Ich weeß wirklich net mehr, wie ich dort hinkomm bin. Das is e bissje weit zum Hupse, hä? Do vorne. Wo war ich ewe? So, ne, das is e bissje weit zum Hupse. Das is scheiße, is das. Do unne, das is der eene Ufzug. Dort, jo, do ware mer jo schun emol. Wirklich. Kennt ihr vielleicht grad mol mitkomme? Ich han do owwe noch so paar klar. Oh, oh, fuck. Vielleicht war's das schon. Kommt der mer nur gehupst. Vielleicht hupst der do grad runner. So, jetzt wart mol. Mir mache do mol e bissel langsam. So war der Turm mit der Wurzel. So, un dann mischt mer jo vielleicht do runner. Was is denn do fer Krach? Genau, do sin die Drache. Des heeßt, do muss ich irgendwie runner. Das kriege mer jo hin. Un was is denn das do eigentlich? War mer do schon emol? Ah ja gut, do hat sich das Abstürze jo gelohnt. Sieht der mich? Nee, komm, ich bin gar net uff Stress aus. Jo, ich wart nur den scheiß fucking Baum um. Komm, gib Gas, net, dass se jetzt irgendwie meene, sie kennte der do noch in die Parade fahre. So, do mischt das doch jetzt awwer irgendwie demnächst komme. Do unne, oder? Ach, was laaft mir do jetzt schon wieder hinnerher? Bleib fort, ey. Ich kann ich jetzt schon überhaupt net uff Stress aus gewes, allewei. Ich mein, normal bin ich schon immer dabei bei Schlägereie, awwer so heit emol net. Alter, wieder jetzt so e Aktion, du. Gut. Hätte mer das schon mol geklärt. Ach, jetzt kommt er schon direkt mit de Bombe an. Ja, wenn er so gege de Baum wammese tut, soll mer's recht sin. Ja. Wow, du scheen um die Eck, komm, scheen um die Eck. Do kannsch du Schlabbertränkche dir rinpfeife. Ach, jetzt laaft er mer no. Jetzt laaft er mer no, wo er mer net nolaafe soll. An der Stell is mer de Hammer am liebschte. Do hot er nämlich net so die Reichweite. So. Alter, do musst ich jetzt wieder 30.000 Johr do rumflitze. Bis ich das do wieder gefunn han. Weil's Spiel abgestürzt is. Alter, ey, das koscht Nerve, das kann ich eich sage. Gut, wie dem auch sei, das hätte mer geklärt. Ja, was is jetzt, Fritz? Wo bische? Jetzt pass uff. Do hinne war ich, glaub ich, aa noch net, ne? Awwer das is mer jetzt aa alles e bissje heftig. Wo ich ja eigentlich hin wollt, war hier. Was is das? Die 3, ne? Ja. So, das heißt, das muss jetzt das Ziel sein. Wo hammer se? Die 3 is in der Richtung hier. Stufe einer. Und das. Kee Ahnung, was es gebb hot, awwer uff jeden Fall war's e Rieseaktion. Ach, fuck, do war jo die Drache. Jo, ich weeß, es is in Ordnung. Ich bin do durchs Nest geloff, jetzt bisch du sauer, weil ich dich beim Schlofe gesteert hon. Ich bin grantig direkt noch'm Uffsteie. Wo muss ich denn do jetzt widder anne? Kannscht du vielleicht mol kurz wegbleiwe? Ich wollt mer nämlich hier noch grad so Marker hin. Ja, geht's widder net. Weil irgendwas muss jo das do ne heiße. Dass das do leuchte un glühe tut, oder net? Ja, es geht net. Es geht net. Kann ich do vorne net irgendwo quer hupse, dass mer do vielleicht so e bissje Weg ingespart hätte? Hier vielleicht so. Ja, gut. So, die 3. Das heißt, das wär do quer durch Dinosaurier-Park durch. Gucke mer mol, do kenne mer noch e bissel was insammle. Goldene Rune. Ja, ich versteh net, warum der die manchmal jetzt einfach net insammelt. So. Die 3. Die wär quasi do gradaus, ne? Soll das do Brick darstelle? Über die mer drüber müsse? Hoffentlich net. So, un do sitzt doch aa noch eener. Oder was is das do für e Vieh? Un do is doch noch so e Rune-Ding. Warscht du schon? Gehn mer mol so allererscht an, ne? Ne, do war mer nämlich aa noch gar net. Ja, schön. Alter. Fritzje, Fritzje, Fritzje. Fritzje, komm, komm, komm. Kommt ihr mol mit. So sin bestimmt irgendwie Ritter. Oder net? Sin do kee Ritter? Nee, awwer so Vogelviecher. Weiß ich widder jetzt net, wo der ganze Shit is. Normal, ich han jo ewe den Ort der Gnade aktiviert. Das heißt, der misst doch jetzt eigentlich Genau. Ach, das dumme Vieh, das is widder genau so Vieh, wie ich's net gebrauche kann. Loss mich das jetzt mol ufmache, loss mich das mol raushole. Was is jetzt? Jo, s Großschwert. So, jetzt kann ich mich dumm uf der Pferdche hupse un schwinge, wie auch immer. Das do unne is, glaab ich, die anner Festung, do wo mer do vorhin durchgeloff sin, oder net? Ne? Mit dene ganze komische was weiß ich, wie ich die nenne soll. Napalmpanzer. Jo, das sieht so aus. Is aach lustig, ne? Do han se quasi unnerhalb von dene Ruine han se so Ort der Gnade un üwwerhalb von de Ruine. Awwer unnerm Strich muss mer jo sage, unnerm Strich muss mer jo sage, dass mer hätt aach kenne einfach außerum gehe un er hätt das ganze Ding komplett umgang. So, was geht do jetzt ab? Wenn ihr jetzt quasi mitkämt, do runner, zu meine Hündcher, zu de Schoßhündcher. Ja, is do widder Schluss? So weiter derfe mer net, oder wie is die Gesach do? So, das wär jetzt eier Chance. Das, ne, einfach, ja, awwer net uff mich, sondern gegenseitig. Machen dene Streit schon unner eich aus. Die mag der net so, hä? Bei dene Soldate is er deutlich bereitwilliger druffgang. Gut. Wenn se schon emol do in de eener Reih stehe, dann kann ich natürlich ach einfach mol druffschlage. Wie viel gibt der? 104. Ah, kotze dut der ach. Du mol e bissje weg reite do. Dass das mit der Kotzerei do net überhand nimmt. Pilz. Jo, was weiß ich, das dauert mir jetzt awwer ach zu lang. Mir gucke jetzt mol do in die Hütt rin. Hütt heißt, gibt's was. So. Ne? Goldene Rune. Alter, wo komme die dann jetzt her? Ah, guck mol do. Was hammer dann do noch? Ja, auf geht's. Heranwachsender Schmetterling. Was hast du mir zu verzähle? Is fault. Alles fault. Jo. Okay. Ja. Ja gut. Das sieh ich. Ich froh mich, ob für die Vogelviecher net vielleicht so Pfeil und Boge gar net so verkehrt wäre. Gucke mer mol doch do kurz rin, ob mer do noch irgendwas finne. Ah, guck mol, do hat eener in der Eck gehockt. Ach, jetzt hat der wieder es Schild in der Hand. Warum eigentlich? So. Kannst du abhupse, dann kannst du dir das so nur schnappe. Gut. Jo, das komische Fressvieh do, das brauch ich jetzt net. Brauch nur wieder 30.000 Schläg, bis es kaputt is. Und gibt dann 16. So, genau. Ah, do is doch die Stroß, die mer gesucht han. Einwandfrei. Die han ich nämlich gesucht. So, jetzt pass uff. Hündche. Eens. Zwei. Ach, der anner, der tut wieder im Kreis laafe. Un do bin ich doch net so gut drin. So. Blitzfett. Werd nur geblitzt un gefettet. Was is denn eigentlich do driwwe das fer Ding? Guck mol, do driwwe war ich aa noch net, ne? Was geht mit dir ab? Zwee Schläg, gut, das geht. Komm, liewer mol e bissel beiseit geh, du. Ah, ajo, un Dunscht hot er aa am Start. Nee, mir gucke jetzt erscht mol hier in der, die is näher. So, do muss jo aa was gewwe. Zum Beispiel so Ort der Gnade. Kenne mer dene schun mol entfache. So, was kriege mer jetzt do? Was mer jetzt mit dene ganze Handbicher do macht, das weeß ich aa noch net so genau. So. Gut, das scheint's jetzt do erscht mol gewest zu sin. Das is doch... Ah, nee, das is gar net der Ort, wo ich gedacht hab, ne? Ich wollt jo eigentlich do her. So. Och jo, komm, jetzt, ich hon jetzt kee Bock uff so Scheißdreck. Armeen unbesiegt stolz, ja. Jo, ich schlag druff, do is mol halb Energie fort. So. Gott sei Dank, ey. Ja, das Krummfinger-Ding hätt ich eh net gebraucht. Jetzt hab ich ganz vergess, was ich mache wollt. Guck mol, wo geht's denn do eigentlich an? Also, das kennt doch wieder so Höhl dort jetzt wieder sin, oder net? Uff de annere Seit, bevor mer jetzt irgendwo annegeht, du mer do mol noch hochlevele. Un dann gehn mer mol noch dort hinner gucke. So. Un zwar Stufenaufstieg, nemme mer. Hier, Vitalität nemme mer jetzt mol, oder Kraft heißt's jo. Dass mer do owwe die rote Balke mol e bissje länger mache. Un jetzt muss ich gucke, wie war dann das jetzt? So, genau, do ging's hinner. Dort war ich doch schun emol, oder net? Wo der komische, große Topf do war, der nur e bissje gebrummelt hot un dann war's das. Wo dann do owwe der eine Riese war, der irgendwie Sache runnergeworf hot. Oh jo, ne? Zwee Schläge, do hot sich die Geschicht. Kann ich irgendwie, kann ich mich an dene do erinnere? Irgendwie so en ähnlicher hatt ich schun emol. So, Kolleg. Do hinne steht er. Ab geht's. Druff. Hopp. Was war 'n das jetzt? Der war doch in ner ganz annere Eck. Sunscht is do aa nix. Wo kommt 'n der Dod jetzt her? Kann ich eigentlich do vielleicht aa noch so hier so jemand anneres beschwöre? Hier so eener. Nee, do hab ich überall net genug FP koschtet vorher. Nee, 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 nee. Ach, den anner, den kann er net beschwöre, ne? Do den linke, den Oleg. Han ich eigentlich den Bowe noch ausgerüstet? Ach jo, jetzt kommt er an. Jetzt is es rum. Jetzt hätt ich nämlich mol geguckt, ob ich dem net mit meinem Bowe e paar abgewwe kann. Ach, das war's schon mit meinem Kolleg do hinne. Komm. Wow. Is awwer aa wichterlich unnerwegs, du. Guck der an. Ah, stopp, stopp. Was war 'n das jetzt widder für e Aktion, du? Guck der das an. Von alle 1000 Seite kommt der Shit do gefloh. Warum bin ich jetzt net an diesem komische Margarite-Ding do rauskomme? Muss ich widder gucke, wie ich do hinnerkomme. Mei Seele abstaube un mich dann aus em Staub mache. So. Gut. Kee Ahnung. Mer werre die Seele hoffentlich irgendwie abstaawe kenne. Ah ja, do unne leise. Der das awwer mo an, weescht, wie se sich hinner de ganze Wurzele verstecke un dann rausgerannt komme, ey, das is schon arg fies, find ich. So. Mit de annere mache do unne Kaffeekränzche, hä? Ach, er misst halt besser treffe do. Warum sterben die net in ihrem eigene Dunscht? Wird ne grad recht gschehe. Wächter, Schwert, Speer. Naja, gut. Jetzt hammer das do hinne markiert. Jetzt gehn mer dann zuerscht mo gucke, ob mer do unne in die Ruine rinkomme. Das is vielleicht ach eher unser Niveau. So, jetzt sin mer do ach wieder im schöne grüne Bereich, ne? Un genau dorthinne wolle mir nämlich anne. Dort gibt's bestimmt ach gleich nochmol e bissje Schläh. Ah. Ah, nee, das is okay. Do kenne mer runnerhupse. Do gibt's jetzt bestimmt ach gleich e Ort der Gnade. Gibt's bei dene Ruine eigentlich immer. Außer hier. Zumindestens kenne mer uns so das Ding wohl noch schnappe. Hier goldene Rune. Jo, alla hopp. So, hammer do sunscht noch irgendwas am Start? Gut, das scheint awwer ach nur e Teil zu sin. Do unne geht's jo noch weiter, ne? Also erschtens mol do driwwe. So, do gehn mer gleich do runner. Awwer, Alter, was is dann das für eener? Kann ich mit ihm... Ach nee, ich kann kee Schwätzche mit ihm halle. Was is dann das für eener? Was gibt dann das, wenn's fertig is? Aha. So eener is das also. Aha. Gut. Spring mol weg, spring mol weg, irgendwie, spring mol weg, hallo, spring mol, danke. Wow, was war dann das so für e Aktion? Wo kommt er jetzt raus? Wieder dahin, hä? Alter. Wo is er dann jetzt? Mensch, ich würd den jetzt finne. Do vorne hupst der rum. Komm, e bissel weg do wieder. Das is halt aach eenfach net so eenfach mit dem Pferdche do. Ja, war's das? Das sin halt so Bossgegner, wo ich jetzt net weeß, zählt das als Bossgegner oder is das jetzt eher Fallobscht? Weil wenn ich schon so wenig Probleme mit em hon, im First Try den packe, dann kann das schon eigentlich nix Arisches sin. So, jetzt war do doch noch irgendwo an der een oder annere Stell was zum Insammle. Wo war dann das? Ah, do vorne. So, hammer do. Genau. Schmiedestein, okay. In de Katakombe war jetzt awwer so sunscht nix mehr, oder? Do hatt ich jetzt nix mehr gesieh grad ewe. So, hier scheint emol nix zu sin. Ah, stopp. Do war noch was. Okay. Gut, dann wär halt die nächscht Aktion, so runner zu gehe. Genau. Steige mer mol ab. Jetzt weeß ich net, is das jetzt irgendwie so Bossgegnerkampf oder is das eher so e Art Schatzkammer, wo mer was Scheenes kriegt? Schildkröte. Eigentlich hab ich jo nix gege Schildkröte. Männer, die losse mich in Ruh. bisher. So, was is das do jetzt wieder für Spaß? Grüner Schildkrötentalisman, das passt. Das passt. Jetzt wär die Frage, ob mir noch e Level irgendwie hinkriege. So, also wenn ich mir jetzt mol so die Verteilung angucke, hier in dem Bereich, do muss irgendwo noch so e Ort der Gnade sin. Und wahrscheinlich so irgendwo hier in diesem Rune-Ding. Also Rune-Ding, diesem Totenwasserteil, do. Es kann eigentlich gar net annerscht sin. Aber do is nix. Do is nix. Do mischt's irgendwie, weescht, wenn ich diese Karte bekomme, um e Gebiet aufzudecke, do mischt mer dann einfach ach siehe, wo sin, kä Ahnung, die Orte der Gnade, wo sin hier irgendwelche Sache versteckt, ne? So ähnlich wie das bei annere Spiele ach is, bei Far Cry oder bei GTA oder wie se alle gar heeße. Ja, do is aber nix, ne? Is nix. Do is leider nichts. Mir kenne do so e bissje ums Karree laafe. Vielleicht siehn mer von do owwe noch was. Aber do sieh ich jetzt so uff de erschte Blick einfach nix. Gut, do driwwe ware mer jetzt, glaab ich, noch net. Zum Beispiel hier in dem Ding. Do sin jo noch e paar Gegner zum Verdruschple. Gut. Kann ich zwar jetzt so raushupse. Das bringt mich jetzt aber aa net weiter. Do kennt ich runnerhupse. Zu nem Bär. Weil ich glaab, dort unne war ich eh schon emol. Ach, guck, do hinne is es. Wusst doch, dass do unne irgendwo was sin muss. So, jetzt kenne mer uns nämlich do annehocke. Dann raschte mer. Stufenaufstieg. Ah. Ja, gut, do muss ich dann halt mol gucke. Hier im Inventar. Wie viel werre mer do brauche? Oh, zwee. Ja, ich weeß jetzt net. Ich behall mer immer net, ob das 12,7 oder 12,5 oder wie viel ware. Ah, nee, das do passt grad. So. Kondition. Kraft. Mache mer mol Kraft uff 24. So, dass der rote Balke, der muss einfach mol e bissel länger werre. Gut, was mer jetzt eigentlich aa noch mache kennt, wär, also is bestimmt aa hier, is bestimmt aa noch irgendwo so Ort der Gnade. Ne, do hinne das Eck, do war mer aa irgendwie. Ah, das is die Bursch, glaab ich, ne? Jo. So, dann gehn mer mol zu de Kirch do. Und gucke mer mol, ob mer mit unserer Waff noch irgendwas anstelle kenne. Nee, do hammer net genug dafür. Do hätte mer genug dafür, aber nee. Was hammer do jetzt noch so? Claymore. Großschwert, gerades Schwert. Und Dolche. Riesenschwert hammer aa noch. Oh, oh, oh. Was is das für eens? Meteorklinge, die wär natürlich aa ganz geil, ne? Wie kann ich die mittlerweile aa ausrüschte? Nee, was fehlt mir do? Ah, Weisheit 18. Die wär jetzt aber wahrscheinlich aa gar net so scheiße. Ja, wenn mer die noch e bissje uflevele wird. Blutverlust 50. Sieht halt irgendwie geil aus, ne? Talent Gravitation. Meteoritenerz, Katana, Sternenfallwesen, Magieschaden. Du wie ein Meteor auf die Erde prallt. Talent Gravitation. Ein Talent der Alabasterfürsten, deren Haus, okay, rammt die Waffe in den Boden, um ein Gravitationsfeld zu erzeugen. Der Angriff verursacht Schaden und zieht Gegner. Oh, net schlecht. Talent Sturmstampfer. Eines der Talente, die am Sturmschleier beziehen, stampft hart auf den Boden, um einen kurzen Sturm zu entfesseln. Okay. Ein groß Krummschwert mit geschwungener Klinge der Bluthundritter. Diese furchtbare Waffe ist bei Angriffen aus der Luft absolut tödlich. Einzigartiges Talent, Finesse des Bluthunds. Schlagt mit dem Bluthund-Reißzahn aufwärts und nutzt den Schwung für ein Rückwärtssalto. Und wie löse ich das jetzt bitte aus? Das wär jetzt das eigentlich Interessante gewesen, ne? Gut. Ah, jetzt gucke mer mol noch, was mer noch so für Talismans ja gekriegt han, ne? Is aber aa noch was dazukomme. Steingräbertrolle tragen noch alte Wunden. Was is denn do dazukomme? Beschleunigt die Ausdauerregeneration, is natürlich aa net schlecht. Unsichtbaren Assassinen. Die Zangen eines Skorpions, der sich gerade aus einem Panzer, ja, aha. Stärkt Heiligenangriffe, senkt aber die Schaden. Also ich mein, die zwei sind ja eigentlich schon mal ganz gut, ne? Erstens mehr Dings und zweitens schneller, also automatische Regeneration. Aber auf der annere Seit wär natürlich sowas ach geil. Aber ich kann hier nur zwei Stück nemme, ne? Wenn ich das richtig sehe. Ja, is halt net so viel. Schad. Gut, wie dem auch sei, ich würd sagen, für heit reicht's auch noch mal. So, das war's für heut noch mo mit Elden Ring. Mir han heut e Menge kleine Bossgegner geleet. Zwei größere ware dabei, die noch e Nummer zu groß für uns sin, aber irgendwann sin die auch noch fällig, das garantier ich euch. Von daher hoffe ich, ihr hattet viel Spaß und wenn dem so war, bitte gebt mir ein Like auf das Video, bitte abonniert meinen Kanal und schaltet auch noch die Glocke ein, damit ihr über neue Videos informiert werdet. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, wir sehen uns auch beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.